Hallelujah. Amen. Okay. Tɔrɔ kɛ kɛn tëë kɔn dee la ciöl kɛ Kuoth piny. Ɛ tämɛ ci ɣɔw thil ciöl Kuoth piny. Ca ciöl i̱ cɛy-tan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Buni na gɛ gak kɛ mi. Ayo, Jesus Christ. Ŋän ciɛ mar mi tɛk ram mi dee ŋä liŋ kɛ nyiɛ ma diaal tɛk ram mi dee di kɛn nya wur. Ɛ derɛ lɛ liŋ. Bɛ pal kɛ yɛ nyiri cɛ ŋä däk ɛ rual. Mi cɛ wee wayɛ guiy, cɛ wee wayɛ guiy ŋä la kap ri wi̱dä kɛ te rar ɛ lar ɛ yo, ayo, ayo, ci wumɛn ɣööt cɛ kuɔ da̱a̱ puc. Kɛ ca di̱i̱l wa Kuɔth ca kɛ kɛt. Ca Kuoth ca i̱ ciöl piny, ca Kuoth pal kɛ thuɔ̱k päl ni rɔɔdu yio̱w, päl ni rɔɔdu la̱t. Ciɛ mari kuäär Kuoth päl kɔkä. Anyway. Ɛ nɛy pal kɛ kui̱ da̱kärɔ. Ɛ nɛy peace lɛl inööŋ rɛy yieenikɔ. Ŋän ba kɛ pal. Kɛ ɣän mɛ cä wee cuɔrä jɛ, cä wee cuɔrä jɛ in social media ni kä mɛ la cɔl i̱ TikTok. Ni kä mɛ la cɔl i̱ record ni WhatsApp ni. Ni kä mɛ cɔl i̱ Facebook mɛ kunɛ ilɛ te thi̱nɛ. La kapä ni wi̱dä kɛ te da̱rɛ wä. Ciɛ ma̱a̱rä wec gua̱a̱r. Dee kɔn yiëë kɔn dee kɔn kɛ jakä kɔc kärɔ̱. Wec gua̱a̱r ram inyuur kä position ni. Kuoth Nhial ro̱ŋ kɔn nhiamdɛ. Kuoth Nhial cak ram mi gɔaa kä cak ram mi jiääk. Please. Min ci ŋa̱c kä jɛ ram ɔ wä jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ci ji̱n ɛnan dɔ̱ŋ bi bɛ pua̱t bul kä bi thomdɛ bɛ la̱thin. Derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɔ dee kɔrɔ pälikä. Ɛ walɛ on Sunday nyier wec gua̱a̱r. I pray for all of you guys. This today, this morning. Cä pal kɛ kui̱dun everybody. That why yɛn cä rɔɔdɛ jɛ early morning kɛ 6 in the morning. Rɛy kɔc mi di̱i̱t cä wä luaak Kuɔth. Luaak Kuɔth mi la tuɔɔk kɛn kɛ thaa 8 cä wä pal. Cä luny jɔw. Cä ben decide wä ŋän. Bä bi ruac kɛ yɛ. Bä bi ruac kɛ yɛ kɛ luäk. Kä tëëkɛ word kɛl mi cä dɔl ɛlɔ̱ŋ kä ti diaal ɛn kɔn ɛdɔ̱ŋ lat kɔn kɛ. Word ɛmɔ cä dɔl. Kä word ɛmɔ ram ɛ lar jɛ ɛ dhol mi cɔal i̱ Cuɔl Wäl. La muayɛ ci dɔan ɛ ŋɔk. Jɛn mi cɛ ruac ci Cuɔl Wäl cɛ muay. Puɔ̱ny muay Cuɔl Wäl ɛmɔ ni mëë ti nɛy kä live video scene 2014, 2013, around there. Cuɔl Wäl, I know him very well. Kan mi nɛn la wä derɛ muay. Ɛn täämɛ kɔn nyiri mi ku kɔn rɔ̱dan car. Ɛ ku kɔn rɔ̱dan car. Ɛn ko̱r mɛ dee kɔn lɛ bi tëë rɔ̱ kärɔ̱. Kɛ kɛn nɛy tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ ca dhieec raan ŋän kɛ kɔn. Min dee kɔn ɛ kulɛ bɛ tɛɛr ala kɔn mi ciek kɛ leŋu. Mi ŋo̱o̱k dɔaany Cuɔl Wäl dɔaandɛ mi ŋo̱o̱k ɛ. Kɛ ɣöö ba mänä. Ɛ reason inan in dɔ̱ŋ ku kɔn ɛ lɛ gak kä rɔ̱dan täämɛ. Ɛ leŋu kɛ ciɛ Cuɔl Wäl kä rɔadɛ. Tɛkɛ majority of men. Ti ci kɔn ciöknikiɛn ci kɔn kɛ kuiy. Ni kä dhɔɔlkiɛn in kula gaatkiɛn in tiɛni. Ti kɛn ni tɛkɛ mi di̱i̱t mi tekɛ man Mɛrkɛ mi lokɛ kä man Mɛrkɛ. Puɔ̱nydu wi̱i̱ rɔɔdu muɔc yiër kä Libya kɛ ɣöö bi wä kä Europe. Bi wä kä Australia. Bi wä kä America. Kä bɛ tekɛ nɛy ti cɔɔli. I̱ ji̱ wec mɔ la wä woc rɔɔdu thi̱n. Who are you? Ji̱n mi wi̱i̱ wä kuɛɛn. Ɛ wi̱i̱ wä kuɛɛn. Bi no̱o̱ni yɛn ciek. Bɛ ben ɛ cieŋ Mɛrkɛm ciek kɛ män in kuɛth dɔ. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n wut Mɛrkɛm. I mean jiɛ lat kɛ kä Mɛrkɛm ɔ, you contribute there too. Because ti kä Mɛrkɛm ŋu la di ni mi ku make sense. Kä yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ku yɛn man Mɛrkɛm ku yɛn kɛ kueth. Tëëkɛ ruac mi gɔaa mi cia kuɛn. Cia wä kɔn diaal, ci kɔn dee kuɛn kɛ mäni kɔn in te kä Mɛrkɛm, ci kɔn nyiëëkiɛn dee kuɛn mi ya nyaat ruën mi ya ŋut dee lɛl ti diaal ɛ tɔ̱ ci kɔn kɛ dee lath lät liŋ kɔn kɔn kani. Clear. Mi liŋ kɔn kɔ both side ci kɔn la wä guiy ni rɔɔdan kɔ rɔɔdan. Mi ciek kɛ nɔmɔ muc jɛn ɛnan dɔ̱ŋ cia lät kä kɔ. We are so happy. Ɛn ɣöö bia kɔ päl like that. Bia wä kuɛn kä Africa kɛ nyeri tin kɔn ci bi mi̱th. Nyeri tin kɔn ca bi rɔm. Nyeri kɔn ya bi kɔ cieŋ. Mäni kɔn bi dɔ̱ŋ lim. Mäni kɔn bi dɔ̱ŋ puɔ̱c ɛ thua̱ri kɛnɛ puɔ̱c buɔ̱ni. Kua yɛl a rɔm kɛ kɛn tɔ̱rɔ̱. Dee lɔcdɛ rɛ tɛth kɛ ŋot kɛ kɛn di diaal tɔ̱ lät kɛn ini wän ɛ yɛn kɛn yɛn a lat. Clear. Ti lat kɛ ŋa̱ri mi kɛ kɔn ɛ ti la kä wäni nɛɛni tin kɔn in ruac Mä kɛ kɔn nɛy ti la kukɛ judge ni kɛ thuɔɔdɛ mi di̱i̱t. No need. Ɛn ɣöö dee kɔn gak kärɔɔdan. Kɛ ɣöö thilɛ mi no̱o̱ŋ jɛ puɔ̱nydan riɛk mi cärä kɛn ɛmɛ kualɛ lɛ ni jɛ kɛ kɔn dee kɔn guiy ni wɛy naan dɔ̱ŋ no̱o̱ŋ riɛk. Nyiɛ maar mi cä yɛ luɛ kiɛ mi cä ruac kɛ yɛ today. Ŋä la rualä kɛ yɛ thin 2013. Pa ɛ rɔɔdɛ jakä women of God kɛ kɛ rundan diɔ̱k ɛ ti rundan rɛw ti cä lɛ go̱r ɣöö ŋän bä tekɛ peace of mind. Cä bi rual ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö time la take a time. Anything take a time dɛ. Kɔn diaal can rɔ̱dan ŋa̱c position kɔn ŋäc kɔn kɛ. Min tek kɔn kä live video ni täämɛ. Thilɛ ram mi kui̱ ŋak kä kɔn nɛy diaal ti. Ɛmɔ mɔ ram mi ken pueth di cɔy kä social media. Ɛ jɛn in dee lar wä kueykɛ. Thilɛ ram mi kui̱ behavior ran. Thilɛ ram mi kui̱ ciaŋ na nɔŋ ciaŋ kɛ kɔn. Thilɛ ram mi kui̱ ruac na la ruac kɛ kɔn. Kɔn diaal ŋiɛc kɛ kɔn cɛ kɛ ɣɔk biɛli. Seriously. Ŋiɛc kɛ kɔn cɛ kɛ ɣɔk biɛli. Thilɛ ram mi kui̱ kɔn. Ni kä manä kɔn. Ni kä gua̱nä kɔn. Ni kä dikɛnä kɔn. Ni kä pastor kɔn. Ni kä kua̱r wei. Ni kä White Army. Thilɛ ram mi kui̱ kɔn kɔn nɛy diaali. Ŋäc kɔn rɔ̱dan. Ala ɣä ŋän mɛ naan dɔ̱ŋ dee kulɛ la̱r kɔn. Dee kɔn jiök kɛ ɣöö kɛn ti diaal ɛ loc kɔn thi̱n in täämɛ. Canɛ kɛ bäl. Dee kɔn luni ɣän ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö kɛ kɛn ti la lat kɔn kɛ ni long time. Nothing mi tekɛ change kä ti ri. Min dee tekɛ change ɣöö dee kɔn rɔ̱dan com kɛ ɣöö kɔn rɔ̱dan ci näk. Mi ci ciaŋ la jiäk. La da̱k ɔ piny kɛ peace. Kä mi go̱o̱r yɛn ɣöö ba yɛ la da̱k kɛ clear yɛn gaari cuarɛ la ni jɛ kɛ kuëëth. Laarɛ ni jɛ ɣöö kä culture an thilɛ kɔn mi cɔal i̱ separation. Ɛn ɣöö bi na separate thilɛ jɛ. Mi ciɛ separate yɛn raan cia da̱k. Ŋuɔ̱ɔ̱n ni jɛ kä divorce paper. Ɛnɔnɔ ji̱n wur biɛ ka̱m jɛ in ciek ɛmɔ. Kä mu ciek cikɛ separate kɛnɛ wut the same day ɛn kukɛ separate. Bɛ wä ŋuɔ̱ɔ̱n ni jɛ. Kä kumɛ mi kɛ nɛy ti ci kuɛn kɛ thuɔ̱k mɛ ran. Bɛ wä ŋuɔ kumɛ. Bɛ mi cɔl i̱ divorce paper bɛ wä ka̱m wut. Ɛ mi dee yɛ la ni jɛ clear. Ciɛ mi dee yɛ la ni jɛ kɛ kuëth. Ɛ clear puɔ̱ny ɛn ɛmɔ mi dee yɛn ɛ lat. Yɛn gaarɛ puɔ̱nykun. Dhin ɣöö bia kulɛ bä lat kɛ behavior mi cärɛ mi gam ni yɛn thi̱n kä näk yɛn ina. That is not going to work. Ala wei te kɔn thi̱n cikɛ ruli ti no̱o̱ŋ kɛ män. Kɛ an bɛ̈k ni kiɛn nɔ kɛ ruli ti bä kɔn kɛ bɛ ji̱ wi̱i̱n ti kɔn dɔ̱ŋ ci kɔn ben thi̱n. Kɛ ɛn wei tɛ kɛ ruli ciɛ wei cɛ ri mi tuɔt kɛn yaŋ thi̱n cɔal i̱ South Sudan wi̱i̱ diaal te kɔn thi̱n. Kɛ wi̱i̱ ti te kɛ ruli kiɛn kɛ ji̱ kiɛn i̱ yan kɛ kɔn kɛ kɔn ja̱a̱l rɛy wei. Mi ci ben wi̱i̱ bi nyuur bi wei in an dɔ̱ŋ wei kɛ wei bi guic. Ŋän tɛkɛ rien mi cä lat kä ciökdä cä ŋɛ cä na jiö yɛn a. Yɛn gaari ɣä, yɛn gaari kɔ ti ri ci bɛ raar ri ŋot kɛ kuɛy mëëdan yɛn, yɛn thilɛ responsibility mi ci raan cieŋ thi̱n dɔ̱ŋ ci raan bi cieŋ kä kɛm kä raan gua̱n ciaŋ cieŋ man kä raan ɛnɛnɛ. Ŋän mi la̱r yɛ mëë la liŋ yɛn ɛ ɣöö dua̱c kɛ man mëëdan cakɛ duäc näk. Kɛn man pua̱nykiɛn. Juuc jɛ kɛ kɛɛt biɛ juɔc dhɔriɛn kɛ ɣöö min cɛ dui̱r ɔ go̱o̱r jɛ ɣöö bi cie man wä te li̱eŋ thi̱n. Kɛ ɣöö mi wëë wa̱i̱ jɛn bi wä ɣöö bɛ wä la̱r cie man ci cie man jɛ bi guic la ɣöö nɛnɛ nɔmɔ ɛ thuɔ̱k. Ba jiöni jɛ loc ni dhɔru bia mäc kälɛ ben nyɔk tuk. Biɛ kulɛ juuc kɛ kɛɛt ɛ nɛn kɛ. Bi gat gua̱n ba i̱ cu jiö stop. Ci nɛ käm ji̱ kɛ biɛ wä nä. Cuŋ ni gua̱a̱mi mi ci dueerɛ ba lat. Ba i̱ cɔl bi min lo̱k i̱ biɛ bɛ lat. Kä mi wä dueru ba i̱ bɛ luethin. Ɛ both side ni kä cie mɔri ɛ mɛni cie mani nyal. And then mi ciekɛ nɔmɔ cie bi nyɔk kɛ mi loc jɛ tomorrow. Nɔmɔ jɛn tëkɛ na dɔ̱ŋ yan kɛ wäl wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ruun mi wä yɛn wä loc kɛɛl yɛn ciekdu mi ya luee jɛ ɣöö nɔmɔ ci wut ɛ nhɔk. Kä ji̱n wut mi ya luee ji̱ ɣöö nɔmɔ cɛ gɔak ɛ ciek. And then biɛ liŋ. Mi ku kɔn rɔ̱dan guiy ɛn täämɛ, ku kɔn rɔ̱dan guiy. Mi ku dɔ̱ŋ ŋɔkɔ kɛ näkdan. Ɛ mi dɔ̱ŋ dee kɔn bɛ naŋ ni jɛ pua̱nyni kɔn la gaŋ ni kɔn kärɔ̱dan. Ɛn tëk ti go̱o̱r kɔn kɛ kärɔ̱ ni wän ɣöö kam kɔn cikɛ puɔth. Ni wän. Ɛ mi dee kɔn ɛ wä naŋ ni kä 19 century. Kɛn ti diaal ku kɔn kɛ bridge tämɛ. Tin luc kɔn kɛ jɔw tëk mi lo̱k thi̱n. Ɛnɔnɔ ci generation mɛ ruac kɔn thi̱n. Kui̱ kɔn tukdiɛn kä kui̱ kɔn thuɔ̱k ɛ thuk kɛ kɛ. Kä nɛy tëë kɔn tëë gak raan kɛnɛ brother dɛ. Gar waydu, gar muɔlɛn, gar gulɛn. Ɛnɔnɔ. Gar nääru. Ɛ kɛn nɛy tɔ̱ thiŋ gak. Kä la tëë ɣɔk mi cɛ li ro̱th cieŋ ni ɛn dhɔru ji̱n kiɛk kiɛ ji̱n wur. La nyiec na thi̱n. Kä cɛ min ɣöö bi dhɔru bɛ da̱k. Ciɛ jɛn. Ŋot ɛ ɣöö mi ci ro̱th cieŋ mi yɛ tuɔɔk bi na nyuur bi na ruac bi na loc cieŋä. Ba tëë diaal ëë kɔn tëë ci jiɛ ba kɛ päl kɔn ŋu la loc kɔn ka path ɛ jɛn ɛ pen kɔn ɣöö bi kɔn wä forward. Kɛ ɣöö loc kɔn in tëë ci duɔth jɔw jɔw. Ɛŋu ci kɔn lɛ ciɛny ni kɔ? Mi ci kɔn kɛ ku guiy kɛ ɣöö kɛn tɔ̱rɔ̱ cikɛ gɔw ni kä ta̱a̱ na nɔŋ la liŋ kɔn kɛ ni kä ta̱a̱ na nɔŋ ku kɔn guiy kɛ kɛ ɛŋu ci kɔn lɛ ciɛny ni kɔ? Bi kɔn lɛ no̱o̱ŋ ni ŋuɔ̱t ti gɔw ti banɛ rɔ̱dan lɛ bi yiɛn kɛ kɛ ɛŋu ci kɔn lɛ di nɔmɔ? Nyir wec gua̱a̱r, please. Kɛ kɔn mani dapä ɛ lɔcda la kuac kɔrɔ kɔrɔ. Cäkɛ yɛ cak yɛ nyumɔɔr lo̱o̱ ciɛ dee mɛ woc ikɛ ɣöö ciɛ tiɛɛr dɔɔn, ciɛ ɣöö ciɛ late dɔɔn, ciɛ ɣöö ciɛ kueth, ciɛ ɣöö ciɛ embarrass, ciɛ ɣöö ciɛ pual, ciɛ ɣöö ciɛ lɛli. Ciɛ dee mɛ jiɛɛn ɛn cäkɛ ci Kuoth ɛ cak jɛ. Kä behavior dee nɔmɔ tɛc jɛ ciɛ dee mɛ woc bi kut naŋ ni jɛ ma̱a̱c muɔ. Nɔmɔ mi ci kɔn wä guiy kɔn. Dee kɔn rɔ̱dan com. Dee kɔn wei. Dee kɔn a pälikä. La gak na wi̱i̱ kä wei bi na cäŋ ni thi̱n. Kɔn diaal thilɛ ram mi a mi woc ni mëë ku kɔn gak took ni kɛ 2013. Ŋut kɔn yɛn kä community kɛɛl ɛ jɛn dee kɔn la car. Ɛn ɣöö kɔn ɛ yäŋ bi nɛy gak, bi nɛy rɔ kueth, bi nɛy rɔ pual, bi nɛy rɔ lɛl i̱di ŋut na yɛn community. Thilɛ gua̱a̱m bi nɛy ɛ ba̱ny thi̱n. Okay, bɛ ŋot. Te nɛy ni rɛydɛ. Kɛ nɛy tin jiäk kɔ tɔ̱ thil gua̱a̱m ba kɛ wuɔc thi̱n. Nɛy ti gɔw kɔ tɔ̱ thil gua̱a̱m ba kɛ wuɔc thi̱n. Kɛ nɛy diaal a ku nɛy kɛ pual all the time te thil gua̱a̱m ba kɛ naŋ thi̱n bikɛ te niɛn kä community. Ɛnɔ mɔ ciɛ headache mi ti̱ti̱ wä bi kɔn la ku repeat to repeat, repeat, repeat. Ɛŋu? Mi ci kɔn gak kɛ kɛɛl. Ɛŋu ci kɔn jɔ̱ cuŋ thi̱n kɛ thil gua̱a̱m bi kɔn wä thi̱n ci gak cɛ ben. And then later on ci gak cɛ thuɔ̱ɔ̱p bi na loc ciɛŋ mi gɔaa. Ɛn nɛ mi ciɛ mi dee kɔn käm ni wuɔ̱th kɔn thi̱n mi dee kɔn mual kɔn yath piny dee kɔn Kuoth thiec. Kɛ ɣöö Kuoth riɛk ɛmɛ näk ni nɛy kɔn diaal as a parent. Kɛ ɣöö wut inan la gua̱n gan ku la duɔth kɛ gaat. Mi wee yiëë kä wä naŋ. Cɛ bi lɔ duɔth kɛ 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 gaat. Ɛŋu nyääk nɛ yɛ muc kɔ ti ci Kuoth ti ci ŋun ji̱n Kuoth. Pi li̱i̱ la moc lɔcda kɛ ka̱c kärɔ̱ kärɔ̱. Thia̱a̱k ni ɣöö mi ci Kuoth mi ci car. Dɔ̱ŋ yɛ mandiɛn naŋ kɛ ŋa̱a̱t ba kɛ lɔ käp ɛ gua̱ndiɛn bi lɔc gan bɛ lɔ ka̱c. Kɛ ɣöö nɛn kɛ gua̱ndiɛn nhiamdiɛn. Kä mi gua̱n gan ci Kuoth ɛ naŋ ɔ. And then bi gaat ba rɔ̱diɛn lɔ ka̱p puɔ̱ny mandiɛn. Bi lɔcdiɛn lɔ ka̱c kɛ ɣöö nɛn kɛ mandiɛn kä kädiɛn. Ɛn thilɛ mi di̱i̱t mi bɛ lät kä kɛ. Nɔmɔ ji̱n ciaŋ ɛnan dɔ̱ŋ la yiɛn kɛ tik. Ɛ mi dee kɔn a pal mi cärkɛ nɔmɔ kɛ ɣöö puc. Mi ci ciaŋ mi ci jiääk kɛ kui̱ ciɛŋä mi ci na rɔ luäk wi̱i̱ kɛ kui̱ lätni kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Ɛ ci ciaŋ a rɔɔdɛ kään la ɣöö ci rɔɔdɛ luɔt. A pi li̱i̱ la moc ni jɛ ɣöö bɛ tëk bi wä kuɛn yɛn kɛ ciɛŋ mi bɛ wä yɛn. Gua̱a̱mi thilɛ mi ba go̱r mi bi bɛy. Kɛ ɣöö bɛl kɔn puɔ̱r kɛ kɛ jɔw duël wi̱i̱ puur kɛ your own time. Kä thuki lät kɛ your own time. Cikɛ lät ti lät kɛ kɛ program di. Kɛ lät ka wa̱i̱ni ca cimni ca kä set. Mi ca i̱ jiök bi ɛ tok kɛ 6, thilɛ wi̱cdɛ minute mi bi mathin. Bi ɛ dhil tok kɛ 6:50. Bi 10 minute wä ji̱ ti rɛy. Bi kula learn mi gɔaa kɛ ji̱ company. Kɛ rule mi ca set ɛ kini ni ben kä ca set ɛ ka̱n ji̱n ɛ da̱a̱k. Ca bä bä päl i̱ kɛ ɣöö tëëkɛ rule i̱ laziness ti ba ben involve thilɛ. Thilɛ kɔn cieŋ ti cɔal i̱ dho̱r gua̱ndɔɔŋnikɔn. Mi ci guut dɔɔŋ mi ci yiëëdɛ jiɛn and then bi wec guut dɔɔŋ mɔ bi ɛ lɔ la̱t bɛ lɔ duɔth kɛ gaatku thilɛ mi cär kɛn ɛmɔ. Teni kɔn dho̱ri nɛɛni kɔ̱kiɛn i̱ gɔ̱r kɛ kɛ yio̱w. Ɛmɛ kini mi naan la cɔal i̱ hard work mi kini ɛ la̱t ci dee nyuur i̱ dhɔr ɛmɔ. Tɔ̱rɔ̱ diaal mi ci kɔn wee ku kɔn kɛ car dee kɔn i̱ guic ɛ ɣöö nɛnɛ. Ti ri cikɛ ti dɔ̱ŋ dee jiɛɛk ni lɔcdan kɔn nɛnɛ. Dee kɔn da̱a̱k ni rɔɔdan muɔɔr dee kɔn kueth ni rɔɔdan. Ti ri kɛ rik. Ti luɔt kɛ ni kɔn ɛ ciɛk as a man. Kɛ ɣöö ciek ɛ jiɛn ɛnan dɔ̱ŋ te riɛk. Ci li̱w ni cɔw dun riɛk lia̱a̱ wurä, ɛ lia̱a̱ wurä ɛ riɛk du ji̱n ciɛk. Kɛ ɣöö ɛ responsibility kɛ li̱w bɛ lɔ pɛn tetdɛ du. Kä lia̱a̱ ciɛk ji̱n wut ɛ responsibility mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. Ɛ kulɛ gɔaa ni ciek kɛ ɣöö cɛ ŋi̱i̱c. Kɛ ɣöö ciek ci responsibility cɛ la tiam. Kɛ ɣöö cɛ rual cɛ ŋi̱i̱c ni cäŋ cɛ kɛ daap kä ŋa̱a̱t. Ɛ cä wi̱i̱kɛ bɛ kɛ luäŋ kɛ handle. Kä cɛ riɛmdɛ cɛ inaŋ nhiali kuɛ biɛt thilɛ. Ɛnɔnɔ bɛ go̱ri wɛy mi bɛ kɛ handle kɛ jɛ mi bikɛ calm down. Luäŋɛ jɛ nɔmɔ. Ɛnɔnɔ. Kä lät ti kɔn la lät ciënɛ luäŋɛ kɛ cäŋ cɛ luaŋ walɛ run mi wee kac thi̱n ben nyin kɛ luaŋ. I̱ yɔm mi wee pɛn tetdɛ du kɛ lät ti diaal tɔ ji̱n wut bi lo̱ feel like puɔ̱nydu bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti kui̱ni wän. Kä cikɛ bɛ ŋa̱c kɛ ɣöö thilɛ ɣöö ciɛk guamɔ. Ɛ jɛn kua la lar kɛ jɛ ɣöö cieŋ ciɛk kɛ ɣöö ciɛk tɛkɛ tuŋ wani lätdɛ ɛn ɣöö bi cieŋ bɛ look beautiful, ɛn ɣöö bi gaat bikɛ gɔw, ɛn ɣöö bi ciaŋ bɛ wee kɛ wä nhiam, ɛn ɣöö bi la wun mi gɔaa rɛy wuni. Tɛ tetdɛ ciɛk kɛn ti diaal ɛ tɔ. Kɛ ɣöö gɔɔy wurɛ leŋu. Gɔɔy wurɛ ɣöö puɔ̱nydɛ wur min cɛ wä rul kɛ wuni gua̱a̱mi. Puɔ̱nydu ji̱n ciɛk bi ɛ ben accept bi ɛ pal yɛ. Okay. Mi ca lat ɣöö nɛnɛ te tɛk mi ba la̱th dhɔr ŋa. Ɛnɔnɔ kɔn wuni diaal ni mɛ banɛ jɛ la̱th tetdɛ ŋa kɛ ɣöö ŋa luäŋɛ jɛ kɛ ɣöö derɛ lät kä kɔn. Ji̱n cieŋ mu, ji̱n cieŋ mu pɛl ciɛ bi jakä pel kui̱du. Ɛ cieŋ tëëkɛ mi lo̱wi bi ɛ kuäth. Ɛ jɛn kual a lar kɛ jɛ wee cieŋ i̱ cieŋ bi cay mɔ bi ɛ rialikä, bi cieŋ bi ɛ rialikä kɛ ŋäc jɛ wee nɛnɛ tëëkɛ la̱t mi ba bä lät kä tetdɛ cɔadu. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n cieŋ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ kä ciɛ la̱t mi cär kɛn ɛmɔ kɛn ɛ i̱ ti kɔn dɔ̱ŋ ci ben rɛy dueelu ca ben guiy ni cia ŋɔɔcdu kɛ ta̱a̱ŋdan dɔ̱ŋ nyuuri ja̱l cɔadu. Ɛnɔnɔ ba i̱ ka̱m guɔ̱ɔ̱r ɛ cäŋ bɛ ɣä ruac i̱ ruu rɛy wuni wur. Ɛn ɣöö ciek ɛmɛ tɛnɛ tɛnɛ bɛ te wun mi jiɔc ɛ ciekdu mëë ci nɛy wä nɛn dhɔr wä. Nɛ ɣöö ciek mi gɔaa. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n tɛnɛ tɛnɛ bä lä gar guur bi ku lan ji̱n. Ɛn ɔ nyuur ëë cɛ wä nyuur na mëë ran ëë ci na wä dhɔr ɛ nyuur mi gɔaa. Ɛ jɛn kual a lar kɛ jɛ ɣöö cieŋ ɛ ciek. Kɛ ɣöö kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ luäŋ ɛ ciek kɛ rialikä. Ɛ ɣöö bɛ ŋa̱c tɛk ɛ ja̱l bi ben bɛ pi̱w bɛ kɛ rialikä bɛ ki̱t ci rialikä gɔaa bɛ gɔaa wä ja̱l thi̱n la ɔ mam bɛ cuth. Bi ŋut te dit ti diaal tɔ̱ kɛ lät ciek. Ɛnɔnɔ kɔn diaal go̱r kɔn rɔ̱dan mi ci rɔɔdɛ luɔt. Yɛn dhɔl tiɛɛn ti kɔn dɔ̱ŋ känä ka̱c kä responsibility. Tëëk mi tɔɔt mɛ ba lar yɛ. Yɛn content creator. Nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ tekɛ ciökni ti la ruac kä timeline nikiɛn kä ruac kɛ kɛ ciöknikiɛn. You guys are very super smart. Ɛnɔ but tëëk mi ba lar yɛ kɛ cia nan. La te ɣɔw kɛ mi cɔl i̱ luth. La ti kɛ nɛy ti la ŋäc yi̱ ɣöö nɛy ti la muɔ̱ŋ kɛ ji̱ kä ŋäc yi̱ ɣöö nɛy ti kɛ area ni kɔ. Ci nɛy diaal cikɛ bi kuɛth mɛn muɔɔri mɛn muɔɔr dɔɔŋni ti dɔ̱ŋ ci tekä jɛn generation mɔ ci guiy la ɣöö generation mi jiɛɛk. Nɔmɔ mɛrɛ jɛ da̱a̱k yɛn ŋuɛ̈ni ti tiɛni ti kɔn dɔ̱ŋ la ruac. Ala ɣöö ciek kɛɛliw ji̱n puɔ̱nydu la leth lɔcdu kä cuucdu kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ɣöö ji̱n bi raar puɔ̱ny ciek mëë ran. Thilɛ ram mi kä rëët kɛ puɔ̱ny ciek. Ɛ cäŋ ni ɛm cia kulɛ jakä duŋ ŋa̱r ɛn täämɛ. Kuëth kɛ mɛni, mɛni muɔɔr dɔɔŋ, mɛni muɔɔr ɛ kui̱ lɛ dieth kɛ ɣöö du pa muɔɔr ɛ muɔɔr tuuc ɛ cäŋ känɛ ji̱ cɔt. Okay. Ciöt ɛ cɔt kɛ ji̱ muɔɔr ɛ jɛn ɛ cɛ cɔt gat ɛ ri̱cdu nɔmɔ jäl yɛn kɛ. Wi̱c mëë nɛ muɔɔr ɛ ram ɔ. Ɛn täämɛ wecdan cɛ thil mi palkɛ. Kɛ ɣöö kɛn di kɛni ca Kuoth ca yɛ cɔl kɛ ciötdɛ naan dɔ̱ŋ la pali. Ɛ cäŋ yɛ muɔc ni gaat ku juey mëëdan bi yelu bi yɛ kuɛɛr. Bi Baibol wi̱i̱ jäŋ ci kuën ɛ ciɛ lua̱ŋ bi yɛ la̱th lɔcdu bi mua̱a̱l ku bi kɛ yiath piny bi Kuoth thiec kɛ thuɔ̱k bi jiök gua̱a̱r di̱n ɛ kɛn dee kä ti ri thilɛ gua̱a̱r mi wa̱a̱ walkiɛn jek thi̱n. Ŋa̱thɛ jɛ ji̱n wäl mi tëë. Ɛnɔ kä ro̱ŋ rɛy wal diaal, please. Bi gaatkä bi kɛ moc kɛ mal. Gaat wec ti diaal ti jan puɔ̱nykiɛn kä puɔl pal ɛmɔ. Bi ɛ thop clear. Kɛ lɔcdu kɛɛliw kɛ ca̱ru kɛɛliw ŋä thilɛ wä nyɛk gua̱a̱ len ci ŋu cu liŋä ɛn duɔ̱ɔ̱r iŋuɛn ŋuɛn. Thɔrɔ thilɛ kɛ mi ci cop kä area pal ɛ ci la ram mi di̱i̱t. Bi wec kɛɛliw bi ɛ pal mal. Cɛ thilɛ mi cär kɛn ɛmɔ mi ci githithni mi ca wä lat kɛ mɛn te kä Baibol. Li̱eŋ diaal kɛ mɔ bäth diaal ba wä guiy ni wee cɛ la ni ɛn Baibol mɔ tëëkɛ ram mi tëëkɛ bi lo̱o̱k kä jɛ. Ci Kuoth cɛ confuse. Ci kɔn thil mi go̱o̱r kɔn. Ci ram mi nyuur kɛ nyuur kɛ ɣöö la da̱a̱ ɛ luaak Kuɔth puɔ̱nydɛ la wa la da̱a̱ wɛ tɛŋ ni ɛ ŋa̱th rum tɔɔdɛ jäl kɛ ji̱. Min ca kulɛ lar ɛ ɣöö macdä mi tɔɔdɛ mɛ jɛn a wä bo̱o̱li ciaŋ macdu mi tɔɔdɛ mɔ. Te rɛy lɔaacdu ɔ kɛ ka̱m mi duun yɛn ɛ Kuoth la da̱a̱ wɛ tɛŋ ni yɛ dɔɔr kɔn ti wi̱i̱ guiy rɛydɛ ɛ luaak. Bɛckɛ. Kɔn lueek kuthni kɛn jɛ kɛ thuk duëli thi̱n. Ɛn lueek kuthni ɛ kɛn kɔn ɛ dɔ̱ŋ dääk na rɔ̱diɛn thi̱n nhɔk ni ram maar yɛn kɛ riɛm. Ɛn lueek kuth luaak Kuɔth ci thilɛ ɣöö maar yɛ mëëdan. Mëë cieŋ na ram mi naan ɛ ŋäc kiɛtdi̱n. Ba jakä ram mi naan ɛ dɔ̱ŋ la bo̱o̱th na kɛ kiɛtdi̱n. Ram mi ŋäc bo̱o̱th palä. Ci ram mi ŋäc bo̱o̱th palä puc. Ba ka̱m bo̱o̱th palä. Ram mi ŋäc ruac Kuɔth. Ba ka̱m ruac Kuɔth. Okay. Ram mi ŋäc nyuur nath ba ka̱m wä ben a nyuur. Ɛ tëk mi la yiɛn kɛ ruli luaak Kuɔth kɛn tɔ̱rɔ. Ciɛ wä ba pal bo̱o̱th kɛ wä mi ti kɛ kɔm. Ɛ jɛn naan ɛ dɔ̱ŋ ba i̱ la kä ro̱th ta pal thilɛ yɛ mëëdan. Mëëdan la ɣɔ̱a̱n kɛ na. La ɣɔ̱a̱n kɛ na mi kɛ na ji̱ luaak Kuɔth ti gɔw. Ba gat mi ŋäc kɛ din. Ba ŋa̱cni kä ket i̱ da̱a̱n dɔ̱ŋ kɛt i̱ duɔ̱ɔ̱r ko̱ duɔ̱ɔ̱r mi ŋi̱i̱c jɛ la jɔɔcɛ ni puɔ̱nydu thilɛ ɣöö ba guic ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä thilɛ ɣöö biɛ wä lat i̱ ŋi̱i̱c jɛ. Ɛnɔ kä ket i̱ da̱a̱n dɔ̱ŋ ket kɛ na ba ket i̱ da̱a̱n dɔ̱ŋ ket kɛ ji̱ ba guic ɛ naath. Ɛnɔnɔ mi pal i̱ ca i̱ ka̱m pal i̱ ba kɔn moc pal i̱ nyaŋat i̱. And then kä pal ɛ pal kɛ ji̱ ba guic ɣöö kä wään ti lat i̱ kɛ ti car kɛ rɔɔdiɛn ti dee Kuoth kɛ liŋ. Ba ka̱m ji̱ ɛ nɛy tin kɔn i̱ dɔ̱ŋ ci ŋi̱i̱ni wän. The same thing kä bo̱o̱th palä mi bo̱o̱th pal bi di̱i̱t ku bikɛ leth kɛ ɣöö pal bo̱o̱th palä. Go̱o̱rɛ ni leth din. Go̱o̱rɛ ni ɣöö bi ɛ kueny di̱i̱t gɔw ti ŋäc yi puɔ̱nydu ji̱ ram mi naan bo̱o̱th pal. Kɛ ci bi kuay ni diit ti ŋäc i̱ ba kɛ kulɛ wä kɛt nɛy ti kɔn nɔŋ te jɔk puɔ̱nydu bi thiet tu. Ɛnɔnɔ kɛ ɛ ji̱n leader nɛɛni tɔ̱rɔ̱ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ lead kɛ kɛ nɛy ɛ tɔ̱. Ɛnɔnɔ and then bi na move kɛ mi nan ɛ lätdi tɔ̱rɔ̱ la guɛy kɛ kɛ mɛ raan. Tɛmɛ kɛn ti diaal tɔ̱ cikɛ thil mi thil ji̱ kɔm luaak Kuɔth mi ci bäk luaak Kuɔth kɛ ji̱ luaak Kuɔth ca na go̱r kä mɛ raan ca lat kä Baibol ɛ go̱r ɛ rɔɔdun. Ɛ la ruac Kuɔth mi la dɔpkɛ dɔp bi jɛ kä raan. Ram mi tekɛ mi ti lɔcdɛ kɛ luaak Kuɔth mëë raan mëë kɛ kɔn gal a nhɔk nɛy ŋa̱r ɛlɔ. Mi tëëkɛ nyam kɛɛl mi nhɔakɛ kä nhɔk rɛydɛ luaak Kuɔth kɛn nyieri diaal ɛ tɔ̱. La gurupdɛ bikɛ wä luaak Kuɔth kɛ jɛ kɛɛl kɛ ba la go̱r kɛ wä yɔm wä luaak Kuɔth wä ba yɛ wä rɛn ŋa̱r. Bi na thol kɛ jɛn ciaŋ ɛmɔ kɛ mi nhɔakɛ ciaŋdu ti kɛ gurup kä lɔcdu nhɔk luaak Kuɔth kɛn kuayni diaal tɔ̱ bikɛ luaak Kuɔth kɛ kui̱du. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö yɔm mi lɔ̱n kɛ lɔ ben ba ɣöö ɛ nyɛ ŋa̱t i̱ cɛ wä luaak Kuɔth gaat kä cɛ te cäŋ inyumu. Kɛ nyeri diaal ɛ tɔ̱ bikɛ wä luaak Kuɔth i̱ ci nyɛ ŋa̱t wä thi̱n kɛ ɣöö guɔ̱ɔ̱rkɛ nyɛ ŋa̱t nɔmɔ. Mi wa ruac Kuɔth mi wa ɛ wä liŋ ba kiet ɛ ki̱t kɛ nyɛ ŋa̱t inyumandiɛn ma lip kɛnɛ ɣöö bikɛ wä ŋa̱r kɛ jɛ wä ba guiy. Ba guiy nyɛ ma kuɔth kä dee kɔn wä luaak Kuɔth kɛ nyɛ ŋa̱t kɛl. Ɛnɔnɔ biɛ wä la̱r muɔɔr ɣöö mama ŋa̱n go̱r ɣöö ba wä luaak Kuɔth bi muɔɔr bɛ wä nyɔk mät guur. And then mi ya mat ɛ cie muɔɔr i̱ ba i̱ jakä bi wä luaak Kuɔth. Ɛnɔn kɛ ji̱ luaak Kuɔth go̱r kɛ ɣöö bi na tekɛ mat. Ba go̱r ɣöö nɛnɛ ba kɔn mat ɛ guur kɛnɛ muɔɔr ɣöö ji̱n bi wä luaak Kuɔth. Ɛnɔnɔ te rɔ̱ ba kɛ lat. Bi nɛy diaal bikɛ la ji̱ luaak Kuɔth bikɛ wä luaak Kuɔth. Malɛ mi gɔaa Uncle Cɔt ci ba dhɔlɔŋ. Cɛ inɛr kɛ malɛ. Ɛnɔ te rɔ̱ kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ la yian kɛ wei. Please yɛn ji̱ luaak Kuɔth ŋa̱c ɛ ro̱o̱lun. Thuɔlɛ na tieyni. Latdɛ ruac Kuɔth kɛ gua̱a̱dɛ. Latdɛ Baibol ɛ ya gɔ̱r. Bi ram mi ŋäc kuën bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ruac Kuɔth ɛmɔ thil gua̱a̱m wi̱i̱ nööŋ thi̱n. Ja rɛy Baibol ɛ kɛ kɛn ni kɔn ɛ cɛ lueek na yäŋ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ cu diɛɛr kɛ mi latkɛ. Ram mi la raan luaak Kuɔth thil a diɛɛr ɛ kɛ ba kueth. Alɔ ji̱n mi tëëkɛ mi leti la kueth kɛ ji̱. Min dɔ̱ŋ bia ku ŋa̱c yɛn nɛy diaal kɔn la go̱r raan wä bɛ la leader. Ɛ ŋän go̱r wä bä nɛmɛ bä lead. Ɛ ŋän go̱r wä bä la kuäär, kuäär kɛɛliw mi la ya̱c kɛ thäc. Ni ɛmɛ naan dɔ̱ŋ däk community dan tämɛ bi na cop kä kɛ level ti ti ɣöö kɛn kua̱r in kɔn la kua̱r community kä thilɛ mi la̱t kɛ kä community. Ɛ just title kä rɔadɛ. Kɛ community la tɛk ɛ ŋuɔ̱t. Ti bi na lät jɔɔdiɛn kä bɛ teni ti bum jɔɔ ŋuɔ̱t tɔ̱rɔ̱. Ŋuɔ̱t tɔ̱. Ba kɛ preach every single day. Ba kɛ lat ni ciaŋ. Mi cikɛ ruëëc bɛ tɛɛr ram mi tim kɛ na. Ŋuɔ̱t tɔ̱ ba kɛ wä nyɔk mat kɛ ŋuɔ̱t luaak Kuɔth bi community mɔ bɛ buɔ̱m. Community dee kua̱r ruali yɛ ni run, ni run, ni run, ni run derɛ kuɔth thil mi dɔ̱diɛn mi dee la thin gɔlä. Dee kɔn kua̱r la ni ɣöö dääk kɔn rɔ̱dan kɔn cieŋ a bum ni nɛy. Kä mi buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä mɛ kɛɛl kɛ cieŋ a ti kiɛn bi lɛ buɔ̱m dɔ. Buɔ̱mdan ɛ kɛl, jiäkdan ɛ kɛl, gɔɔydan ɛ kɛl. Min bä la̱r yɛ wur ɛmɛ ruac kɔn kɛ ciötdɛ ɛn walɛ mɛ. Ɛ cieŋ kuɛɛnɛ ni nyɛ gua̱lendɛ ŋuɔ̱t ɛ derɛ na. Kɛ ɣöö cɛ ben raar wi̱i̱dɛ ɛn ɣöö bɛ lat ɛmɛ cärkɛ nɔm. Cɛ ilɛ ri kɛ ɣöö i̱ tɛkɛ mi lo̱o̱k kä ram ɔ kä mi tɛk mi lo̱o̱k kä yɛ ŋu dap yɛ gat. Gua̱a̱k ɛ go̱r yɛ thi̱n pɛl i̱ tin yɛ pɛl yɛ tin ca lat mɛ tuɔɔk kɛ go̱r. Kɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ni ɛ ɣöö bɛ wä tuɔɔk mi cärkɛ nɛ mɛ. Thil ram dee ŋäth kä kɛn diaal mëë ran. Cäŋ ni ɛmɛ ku kɔl ɛ rual thi̱n. Mi ci bi luäŋ. Mi ji̱ ram tekɛ ca̱r ci la ruac thi̱n. Kɛ nyuman ɛn ci kɔn bi luɔc raar. Nä kɔn i̱ gaat kɛ ti the maximum wä kɔn ka gek. Kɛ bi ram la bä kɛ ciöwdɛ. Bɛ thur ran bɛ no̱o̱ŋ. Bɛ bä talk about it. Bi gaat ciɛ dee kɛ recover. Dee ran ca̱r. Ɛn ɣöö mi cɛ tuɔɔk cɛn bi luäŋ kɛ loc raar my mom. It's okay. Let me calm down. Ni ɣöö ci gaat dee calm down. Banɛ jɛ bi nyuɔ̱th tuɔɔk ni tukädɛ kä kɔn ka̱r in ni ciötdɛ kä kɔn ni nhɔk kɔn jɛ. Kä kɔn biöl i̱ ciöök ni kɔn kɛ ruac ɛmɛ in täämɛ ciɛ kä kɔn nhɔk ni raar. Ci kɔn ɛ dee ma luɔc raar kɛ wa̱n di diaal lat kɔn kɛ cäŋ bi kɔn rɔ̱dan wä juɔ̱r ɣöl mɔ kɔn rɔ näthin dee dhil li̱w ni nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ba nyɔn ni kɛ kuɔ̱ny. Thilɛ meaning ɛn ɛmɔ. Dho̱l ɛmɔ ka̱pɛ naan ɛ dɔ̱ŋ ca käp jɛ. Ɛ kum ɛ ro̱o̱l ɛ naan ɛ dɔ̱ŋ cɛ raan lät kä mi jiääk thi̱n. Cɛ bi luɔ̱ny kɔn. Cɛ kɛ ca lat ɛ ɣöö tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ba dhil yiɛn ni jɛ kɛ la̱a̱cdɛ kɛ li̱w. Bɛ la̱a̱c ramɛ. Cɛ lose for no reason bɛ peth. Wi̱i̱ ɛn kɔn kɛ ɣöö a kasara kä gaat. A kasara kä gaatkiɛn kɛ ɣöö ci gaat ca gɔɔy gua̱ndiɛn ca bi la ŋa̱c gatdiɛn dan. Ca gɔɔy gua̱ndiɛn, ca gɔɔy gua̱n cɛ bi ŋa̱c. Kä ca gɔɔy man cɛ bi ŋa̱c cɛ rɛ mi riɛk in di̱i̱t. Ca la̱th wi̱i̱ gatdä mi tɔɔt ɛmɔ. Cäŋ ku kɔn ruac thi̱n i̱ ciaŋ. Bi kɔn thuɔɔr kɛ ciɛɛr ciaŋ bi ram wä ben kɛ mɛn tɛlɛ mɛn naan in tekɛ jɛ. Tɔma mɛn naan in ci yɛ buɔr piny. Bɛ mat jɔk kä mi ciek ɛn ɛmɛ. Ɛn ɛmɛ mi dee kɔn nyiey thin mi wä kɔn ka gek. Ni kä kɔn män kä rɔɔdan mi kui̱ nyuur kä rɔɔdu as a woman. Ɛ mi dit gak ɛ cieŋ mi dɔ̱diɛn thin. Kɛ ciek ko̱ran kɔn man. Ci nyiey ni kɛn kɛn ɛ ciek ɛ bi cieŋ mi dɔŋ ɛ wä nä. Thɛlɛ ɛ bi ko̱r ɛ bi kulɛ wä ben kä kɔn. Ɛ duun duëël ɛn ɛmɛ. Kä kɔn diaal ɛ cäŋ ci da̱k kɛ jɛ wut in nhiam bɛ ŋot tɛk kɛ wut mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱ri. Cäŋ ci da̱k kɛ yɛ wut in nhiam bɛ ŋot tëë kɛ wut mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱ri. Deri run deri ɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö tëëk la cäri kɛ run la cari ɣöö ji̱n bi rɔɔdu la̱th kä cuuth ran. Kɔn diaal dee kɔn rɔɔdan la̱th kä cuuth nyimanan. Ci kɔn dee la̱th ni ɣöö nɛnɛ ɛ tëëk kɛ ko̱ri ti bä kɔn kɛ bɛ tɛɛr. Kɛ ɣöö number one ɛ cä ŋi̱eeny kɔn to the maximum. Ci kɔn lac nyimanan ci kɔn bi luɔc jɔk bɛɛk. Dee kɔn wi̱i̱ kɛɛl kɛ gaat nyimandan dee kɔn gaat nyimandan kua. Then we bi gak ni kɔn like this bi kɔn ciöt nyimandan carrying every single day i̱ gak kɔn. Kɛ nyimandan mi ci bi luny jɔw i̱ cäŋ gak kɔn a bi kɔn rɔ̱dan na. Mi tɛk kɛ gua̱a̱mi ŋäc kɔn ɛn täämɛ we bi kɔn nyimandan luɔ̱c jɔw bɛɛk. Ɛ bi kɔn luɔ̱c ni ka la ɛ go̱o̱r kɔn ɛ we derɛ yiɛn kɛn a gaatkɛ. Ɛ cäŋ bi kɔn gaak bi kɔn rɔ nä. Nɛy diaal mɛn ram mi a thil pecni. Derɛ la wee kä pec nyɛ gualɛni. Ciɛ derɛ la wee kä pec nyiman. Derɛ kueth rɛ wä mathin kɛ ɣöö bi nyimandan bi luny kä kɔn. Ban mi ci nyimandan mi ci bi luny kä kɔn. Ɛŋu ci gaat, ɛŋu ci kɔn gaat kɛ käm? Ɛŋu ci kɔn ciötdɛ leave alone? Ɛŋu ci kɔn jakä ninɛ kɛ mal? Ram ɛnan ci mi ciek ɛn ɛmɛ lat. Mëë ci ka̱a̱c wi̱i̱dɛ kɛ gua̱a̱ ɛ lätdɛ jɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ca män i̱ ca kɛ la ciaarkɛ. Ɛ duer ɛn ɣöö ji̱n ciek bi wä nhiam wurɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ ken rɔɔdu däk kɛ ŋuɔ̱t. Tëë thi̱n mi cärä kɛ nɔm kä ŋuɔ̱t kɔn. Ɛ ji̱n ɣöö mindan dɔ̱ŋ bia kulɛ ŋa̱c ɛ tämɛ yɛn gaari. Tëë ɣöö mëë te kɔn thi̱n ɛ boyfriend kɛnɛ girlfriend. Okay. Kɛn nɛy ti na̱k kɛ naan tämɛ thilɛ ɣɔ̱k ti ca yuɔr jɔɔran. Kɛ ɣöö wut inä jɛ ciɛ jiɛn wut ëëdan ɛ kuɛn jɛ luaak. Wut ëëdan ɛ ci ɣɔ̱k kɛ yuɔr kä ŋäc jɛ ɣɔ̱k kɛ kän kɛ wä kä kathara kɛ ɣöö tɛɛkɛ gaat kɛ ciɛk ɛmɔ. Känɛ ciɛk ɛmɔ kɛnɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ te kɔn thi̱nɛ yɛn dhɔɔl in tiɛɛni tin ruac tin te kä like girlfriend and boyfriend. Ɛ jɛn area dun. Nakä na thi̱n in täämɛ. Ciɛ area ni in te kɔn in ci kuɛn kɛ ɣɔ̱k. Mi tuɔɔk kɛ ciaŋ la kɔn a tuɔɔk girlfriend and boyfriend bɛ kulɛ wä kuɛn later on. Min go̱o̱r yɛn wä bia ŋa̱c tɛ. Wun mi cieŋ ni yɛn kɛ like girlfriend and boyfriend kän yɛn kuɛn yɛn jɛ. Diri yɛ wä dee wini diɛn. Kä thil cie muɔɔri ti tekɛ ŋäc kɛ jɛ mëë ran. Ɛ biɛ kulɛ wä ka̱m certificate ɛ ɣöö ji̱n mi ci ŋä ku cieŋ ɛ jiäk ɛ ja̱ŋ certificate du mɛn gar maar. Ɛnɔnɔ kuan gaat kɔn pith thilɛ kɔn nyir kamädan kɔn jɛ. Wi̱i̱ ji̱n i̱ certificate ni bi ka̱m jɛ kä jɛn te ni yɛn kä like boyfriend kɛnɛ girlfriend mëëdan kän yɛn kuɛn kɛ ŋuɔ̱t. Wut dan in dɔ̱ŋ la dee kɛ ŋuɔ̱t mi tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ ben cuany. Rɛy cieŋädun ɛ wut mi ci kuɛn kɛ ɣɔ̱k. Cɛ nyuur kɛ ciɛ mɔɔri cɛ ɣɔ̱kɛ cɛ kɛ ka̱m ciɛ mɔɔri. I̱ yɔɔ mi tëëkɛ mi ci dueer kam ni kun bia kulɛ wä la̱th tetdɛ nɛɛni tëë kɔn tëë kua kuɛn mɛ tëë kua ilɛ lat. Mi wä kamdun yɛn gɛ. Gar mar cɛ inɔ kɔ ici ŋä go̱rɛ nyama nhɔa jɛ ithɛlɛ riɛk yɛn ti gat da̱ŋ wäl I love you kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Cia wä thi̱n rɛy la inɔ mɔ cia gat cia wä no̱o̱ŋ kɛ jɛn kam in te nhok tɛ kamdun yɛn raan. Irun mi ci ciaŋ wä jiɛɛk. Ɛ ciɛ wä jiɛɛk wä ram mɔ bia da̱k. Ɛ wi̱ni diɛn bia wä thi̱n ɔ kä mëëdan ɛ kuän yɛn kuän yɛn ala ji̱n yɛn jɛ. Mi ku kɔn wä kä a gikɛ mi ku yɛn ŋɔaani mik ku yɛn kɛ mik ku yɛn kɛ mik ca kɛ ŋäc ɛ wä kɛ ŋun ti go̱o̱r yɛn kɛ yɛn ɛ ti ruac exactly. Gua̱a̱th ɛ wä na luk thi̱n ɛ wi̱ni diɛn kɛ ɣöö nyamɛ mëëdan jɛ ɛ jɛn ji̱n yɛn ɛ jɛ. Thilɛ ciɛ muɔɔr ti ŋa̱c kɛ jɛ. Kä thilɛ ciɛ man ti ŋa̱c kɛ jɛ. Mi ci ku com ni ɣöö ci ciɛɛndun ɛ ci ku jiääk. Kamädun yɛn ɛ jɛ. Ji̱n wurɛ cɛ ben jek ɛ da̱r kän bɛ kuɛn ɔ cia bɛ no̱o̱n ɛ gat kɛ la̱a̱pdun ɛ cia jɔk. Nɛy ti kɔn nyɔk jɛ wä läth tetdä diɛn a wa idä kä ŋa̱ni. Ɛn kumɛ wec ɛmɛ ŋäcni jɛ wä teni yɛn kä lie of boyfriend and girlfriend kän yɛn, kän yɛn rɔ̱dun a nɔn la husband and wife. Kɛ da̱a̱k ni kɛ kɔn Sudan i̱ thilɛ yɛ kä kɔn mi cärkɛ nɔmɔ kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ti diaal tekɛ kɛ ŋuɔ̱t ti pek ɛ thin. Husband and wife kɛnɛ boyfriend kɛ go̱o̱l. Kɛ partner, partner ɛ göl. Ɛ ɣöö raan ɛ partner du ɛ friendship. Ka mi dun kɔ kä yɛ la cɔl i̱ lom. Bia la̱t ɛ la yɛn, yɛn da̱rɛ wä thilɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bi involve. Tɔ̱rɔ̱ kɛ ti ti thi̱n kä ŋuɔ̱t. Mi cia wä guiy yɛn kɛ tɔ̱rɔ̱ diaal cia kɛ pick up. Gua̱n gan inan in dɔ̱ŋ no̱o̱ŋ ji̱ kä America. Ɛ ci kuën luaak kɛ ɣöö wut inan in no̱o̱ŋ ji̱. Ɛ ji̱n wut inan in dɔ̱ŋ ci ɣɔ̱k kɛ yuɔr jɔɔdu. Kä ji̱n wut inan in dɔ̱ŋ bi däk nikɛ da̱w mi thuɔ̱ɔ̱m wä ji̱n nyam mi thuɔ̱ɔ̱m. Mi tëëkɛ mi cɛ lät kä ji̱ ci bi te rup rup tu. Bia däk piny walɛ bi wut mi dɔ̱diɛn no̱o̱ŋ duel rut. No. Thilɛ. Mi ji̱n nyam mi a kuɛn ciëndiɛn a puc. Bi rot dhil moc kɛ time. Mi bi wä ɛ bi ma naan ɛ dɔ̱ŋ ci jiääk bi ɛ wä kuɛn. Cia kɔn däk piny ɛ la wä cia rot wun guiy ni kɛ matter of 6 years. Kɛ mi ŋäc rot wä thilɛ ji̱ cɔw ti go̱ri ni wän. Ɛ ci ben ni ɣöö nɛnɛ guiy ci ciaŋ ɛ ciaŋ ɛ ji̱ wur mi ci ji̱n ciaŋ ɛ naan dɔ̱ŋ dee deserve. And then bi ɛ lat te ciɛ muɔɔr te kɔn te ci nyuur. Te ca ŋuɔ̱t ca kɛ involve kɛ ɣöö kuën ɛ ŋuɔ̱t la jäl ɛ kɔaar i̱ nath mi ka̱n ɛ lɛl ɛ gɔaa. Biɛ wä kuën kɛ cië maarä nɛmɛ tɛnɛ nɛmɛ tɛnɛ. Ɛŋu mi dee yɛn ɛ guiy thi̱n? Bi cië muɔɔri ba action ba naŋ. Ba go̱r ɛ ɣöö cɔwdu ruac ci bä latdɛ ba bi liŋ thokdɛ ba go̱r. Kɛ cia ŋuɔ̱n in dhɔaaran mi wa yɛ go̱r. Mi wa yɛ wä jiɛ ba jiö ciekdu. Cɛ lat ɛ ɣöö nɛmɛ tɛnɛ nɛmɛ tɛnɛ kä nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ lot kamädun. Ɛŋu mi la riɛk kɛ ɣöö kɔn jakɔ te kɛɛl kɛ yɛ. But mi ca nɔmɔ mi a nööŋ kä tension a bakɛ yɛ bakɔ bi nyuur as kɛ yɛn gaat bakɛ yɛ bä liŋ. Mi cɛ lo̱k ɛ cɛ lo̱k wut cɛ wee thilɛ mi latkɛ thilɛ mi göörä. Bi ciɛ man nyal bikɛ wee di bikɛ wee yes kɛ ɣöö kɔn ci kɔn ɛ ɣɔn kä nyadan kɛnɛ kɔn puɔl. Wut ɛmɛ ɣä cɛ guiy ɣöö nyadan ciɛ enough kɛ jɛ. Ɛnɔ banɛ jɛ kam lɔcdɛ. Mi nhɔk ni gaat kɛ banɛ jɛ thiec ɛ ɣöö ji̱ nhɔk ni gaatku. Ciɛ go̱o̱ri ni ɣɔɔku tëë ci kuɛn nyal. Nɔmɔ bi nyal bɛ tekɛ safe side. Kɛ ɣöö jɛn cɛ mëë lo̱k kä cɔwdɛ cɛ go̱o̱ri ɣöö bikɛ da̱a̱k. Go̱o̱ri ni ɣöö dee mi naan dɔ̱ŋ la duer kamädiɛn dee lat. Ɛ jɛn kuɛl ɛ liip jɛ kɛ run bäkɛl. Ɛ jɛn ɛ liip jɛ kɛ run da̱ŋ bäŋuan. Ɛ jɛn ɛ liip jɛ kɛ run da̱ŋ wäl. Muɔ̱ny a mi tekɛ patient kɛ ɣöö go̱o̱ri ɣöö nɛmɛ ba kɔn guiy. Mi dɔ̱ŋ dee kɛ luɔc kɛɛl kɛnɛ cɔwdɛ mi wä na ruac run. Ba cɔwdɛ jiön nɛmɛ ca ila lɛl kɛnɛ kä nɛmɛ ca ila lɛl kɛnɛ nɛ bɛ guiy ɣöö dɔ̱ŋ ruac ca lat bi cɔwdɛ bɛ wä liŋ. Ɛnɔ bikɛ loc dhɔriɛn a gaatkiɛn kɔn dɔ̱ŋ ca moc kɛ space di̱i̱t mɛ kɛ ɣöö tekɛ kä gagak ni wän ba nyinkiɛn nyɔk continue bi na loc cäŋ. Puɔ̱nydɛ wut mi cɛ i̱ go̱r ɣöö bi ruac kɛ ciɛ mɔɔri cɛ i̱ go̱r ɣöö mi cɛ lo̱k ji̱ bɛ wä lat bi ciɛ mɔɔri jɛ guiy ɣöö jɛn kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö kɛn dueeri diaal tɔ̱ kɛ nyin kɛ cɛ i̱ go̱r ɣöö bɛ nɛy pace. Kä ŋäc jɛ ɣöö nyaadɛ thilɛ dueer mi cɛ dui̱r kɛ ɣöö dueer lat kɛ kä ciek ɣöö ci ciek cɛ dee dhɔm bat ka̱n lat kä Bible. Kɛ ɣöö ciek puɔ̱nydɛ ɛ mi cɛ dhɔm mi ba nä thilɛ jɛ gari mi wä kɔn ka gikɛ. Ciek mi cɛ dhɔm ba dä. Min lat Bible ɛ biɛ dä biɛ luɔc ciɛ mani gua̱a̱ no̱o̱ŋ ji̱ thi̱n ci bi ŋuɔ̱n ni jɛ kɛ thi̱n nɔ. Thilɛ Bible mi ci gɔ̱r mi wä kɔn kä reality. Ciɛ mi wä kɔn kä agikɛ. Thilɛ Bible mi ci gɔ̱r cɛ lat ɛ wä ji̱n puɔ̱nydɛ in duer in ciek puɔ̱nydɛ mi cɛ dhɔm mɛ ciɛ wur mi dɔ̱diɛn wä no̱o̱ŋ ri köliku. Ciɛ dɔ̱ŋ ca wä dhɔm ɛ wur mi dɔ̱diɛn kä ŋuɔ̱t yɛn kä mari dɔ duer kä ciek. Kɛ liet ci Bible ɛ lueek na mi cärkɛ nɔmɔ jɛn kuɛ lar ɛ wä cu dhom cu kuɛl cu ran näk. Cu gua̱n thiekä dunaŋ luɔm kɛ kac tiɛɛdɛ kɛ kɛ lueek ti cärkɛ lueek ti. Mu ji̱ ram mi ŋuɔt ŋäth kɛ kɛ lueek ti cärkɛ lueek ti. Ci ti jak jak ɛlɔ̱ŋ cikɛ ŋal ɛ ku design pua̱ny ni nɛn ti kɔ̱kiɛn mi ŋäc kɛ lueek ti. Ɛ wee cu dhom cu kuël cu gua̱n thiekä dunaŋ luɔm kɛ kac. Ɛ lɔcdu ci di̱t kɛ nyin gɔaa ram thiekä ji̱. Nhɔk ram mi thiekä ji̱ ciek mi nhɔk rɔɔdu jiɛ ram du the best. Ca lat kɛ Bible. Ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ lar jɛ wee cu dhom kɛ ɣöö mi wi̱i̱ dhɔm ba idä. Clear. Kɔn min la nɛy ɛ. La nɛy ɛ ɣöö yes ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö dee yɛn ɛ lar ɣöö ci ciek cɛ dee dhɔm kä ŋuɔ̱t ɛ köli kɛ wur. You guys have right. Kä tɛkɛ culture ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw mɛni ɛn ka wa̱i̱ in ti ri ku kɔn ŋuɔ̱t kɛ la guiy la ti thil luɔt tɛkɛ kɛ. Thilɛ wut mi dee wä ben duëël. Kä ŋuɔ̱t wut ɛmɔ ŋuɔ̱t kɛ ni köl kɛnɛ ciekdɛ. Thilɛ. Thilɛ yɛ kä kawai. Ɛ cäŋ kiɛ nä wut ɛmɔ ci lɔ ben dueer ɛ ikol ikuɔ ba lar i̱ self defense. Kɔ mi cɛ ji̱ rɛ ikol dɔ̱ŋ der ji̱n ɛ kɛ ɣöö mi bɛ bi go̱ri dueer lu tɛm mi lotdɛ. Tekɛ thi̱n ti cärkɛ tɔ̱rɔ̱ thilɛ ram dee lar ɛ kui̱kɛ. Okay, after that mi ci ciɛ muɔri ca action ca kunaŋ ca liŋ. Ci rɔɔdu pal piny, you have been patient for a while. Ŋäci jiɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n cieŋ mi a kuɛn mi tɛkɛ mi ci yar kamdun yɛn cɔwdu kä känɛ yar kɛ kui̱ dhom. Ɛn a dɔ̱ŋ a ciaŋ ɛmɛ naan dɔ̱ŋ ci rɔɔdu liŋ kamdun kä te yɛn kɛ gaatdä thilɛ mi nyiir kä cɔwdu. Tɛkɛ rac kɛ ɣöö lat gan ciɛ easy. Okay, bɛcɛ mi cɛ ba̱ny ji̱ that fine. Let me be patient. I love my kid. Nhɔakä cɔwda. Ɛ jɛn kunɛ gaat ti kunɛ kɛ la dap kɛ ɣöö ciɛ dee la ɣöö ɛ wut ɛmɔ lo̱k ɛ jɛ wut mi cia dap thilɛ. Ɛ yäŋ ciɛ kɔ lo̱k ɛ ciaŋ gaat ɛmɛ dan kɛ ɣöö kui̱ jɛ. Kä dɔ̱ŋ tëëkɛ lumdu mi nhɔk wi̱c cɛ mi ni ɣöö tëëkɛ mi nyiir kä jɛ nɔ. Ɛ jɛn ku la kuän kɛ wut bɛ nyal bɛ kuɛn kä ŋäc yɛ nyamɔ tëë lum ɛ wi̱i̱ mɔ. Ɛnɔnɔ kɛ ŋäc jɛ ɣöö jɛn ruac kɛn i̱ jɔw. Later on mi wä jɔwdɛ mi wee wä gɔaa. Ɛnɔnɔ bɛ wut ɛmɛ ci bɛ kuɛn bɛ liŋ more than lum ëëda. Bɛ lum bɛ pa̱r wec. Ɛ ram bɛ guic kɛ thiaŋ kɛn run waŋ ɛ jɛn wut ɛ mi̱th jɛ, ɛ jɛn wut ɛ däp jɛ gaat, ɛ jɛn wut ɛ yiɛn ciandɛ. Jɛn wut ɛ ko̱w jɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ ciaŋ. Jɛn wut ɛ bɛ guic la the best. Ɛ cäŋ cɛ wee luny ɛ jɔw lum ɛ walay ni ɛn ŋäni ni ɛ la da̱a̱ go̱o̱r ji̱ bi jiö too late. Kɛ yaŋ bɛ kuɛn ɛ wut ɣɔw already. Thilɛ mi naŋ ji̱ thi̱n ɛ ruac mi cärkɛ ruac ɛmɔ. Ɛnɔnɔ. After that, mi ci cie mani nyal mi ca action mi ca ku naŋ ɛ lakin ca lar ɣöö nyaadɛ bɛ da̱k kɛ ɣöö nyaadɛ yɛ tekɛ run iti kä ruaadɛ. Ji̱n wut ciɛ lo̱k ɣöö bi ben. Gua̱a̱th dɔ̱ŋ te nyal te nyal bä kui̱n ɛ nyam tɔt mi dɔ̱ŋ dee ŋuɔ̱t dara dap. Kä ca dap ran ŋuɔk rɛy kɛ ɣöö nuɔ̱ri ya i̱ go̱r ɣöö nɛnɛ ba nyin cini ba kä la̱t. Ɛnɔ bi lar ji̱n ɣöö ci go̱r kɛ gaat. Ɛnɔnɔ kɛn gaat ci dap cuk ro̱ŋ. Bi lar kuoth ɣöö thil kan bɛ kɛm ji̱ kɔn diaal nhɔk kɔn gaat thil ram dee lar ɣöö lo̱k gaat. Mi cɛ kään bä thil ji̱ gat ciɛ wä lo̱w ni jɛ dɔ̱ŋ kään ben ni jɛ. Thil ram lo̱k gat kä kɔn. And then bi ciɛ muɔr ba action ba yona ba ciɛ mani ba kä cɔl mi cɛ lo̱k puɔ̱nydɛ wä bɛ ruac kɛ na. Mi ca ciɛ mani cɔl ba kä jiɔk kɔn thil kɔn mi la tɛr kɔn bä thil luŋ mi go̱o̱r mi bäär. Kɔn nɔ wä gatdun cɛ go̱r wä bɛ ruac kɛ nɛy bɛ nɛy kulɛ lat mɛ na dɔ̱ŋ ci duer kam mi diɛn kɛn nyaada cakɛ jɛ guiy nɔmɔ ci jɛ na dɔ̱ŋ thil a solution wä bi ten kɛn go̱o̱r like this. What the fuck? Gɔaa ni wä gatdun bä. Mi dɔ̱ŋ tɛɛrɛ i̱ ma̱a̱ rɛydɛ dɔ̱ŋ derɛ guiy. Ɛn ɣöö cɛ dee kuɛn kɛ cieŋ mi dɔ̱diɛn kä dɔ̱ŋ kän ciek mɛ ka̱n dee cie manä kɛ ŋuɔ̱t. Ɛnɔnɔ bikɛ luɔc rɛy ŋuɔ̱t ni ba ŋuɔ̱t ba kɛ break kɛ peace. Ɛnɔnɔ mi nhɔk ciëndu tin ca i̱ kuɛn kɛ ɣɔ̱ŋ mi nhɔk kɛn gaat ba yɔ lat clear ɣɔk kɔn a thilɛ ɣɔk kɔ te bakɛ naŋ. Kɛ ɣöö gaat i̱ kɔn dɔ̱ŋ te kamädan gɔw kɛ kɛ kɔn kɛ ɣöö kɛn gaat i̱ tɔ̱. Ɛ cäŋ wɛ kuɛn run ɛn gatda ŋot ɛ la ɣöö nɛnɛ kɛ gaat nyaadun. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi muɔc kɛ man ma dɔ̱diɛn. Okay, muɔrɛ jɛn muɔrɛ ci diɛ, that's it. Cieŋ mi jiɛ, cieŋ mi tëëdi, ɛn jɛn man ram mɔ. Ɛnɔnɔ. And then ba kuën ba yodä kɛ ŋuɔt. Bi jal lɔri. Okay, kä bi wut jal bä lɔri. Ɛ cäŋ cɛ kuën run. Mu ji̱n cieŋ mi nhɔk gaat ko. Mi ci wut mi cɛ kuën, ci bi nyier. Kä ci bi te nyak kɛ ciek de mi na nɔŋ cɛ nööŋ ko yɛn cia da̱k ɛmɛ wee ciek ɛmɛ nööŋ. Wee nööŋ cia da̱k. Ɛmɛ ni ji̱n wut bä. Biɛ ŋa̱c wee ciek de mi ci nɛy däk piny. Kä ŋuɔt ɛ nyam tɔ dee rɔɔdɛ dhil nöŋ cɔw. Ɛnɔ kɛ kɔn ci nɛy däk piny kɛ ŋuɔt bi lɔcdun wi̱c ca̱thɛ bɛ kɔc kɛ rɔ kɔ ti yɛn kɛ gaat. Bia ŋuɔt bä lät yɛn, lät yɛn gaatkun kä kɛ ɣöö communication dun cɛ däk piny. Ɛ cäŋ cɛ kɛ naŋ kɛ gaat ciek kɛ mön la ro̱o̱ wut la ro̱o̱ gaat bɛ gaat kɛ bɛ nyin kɛ naŋ. Ŋuɔt ɛ kɛ gaat ruac kɛ kɛ mandiɛn. Kä ŋuɔt ɛ telephone gaat mi ken wä rɛy bä bia yɔt kä gua̱n gaat bia jɔt wä nyiëëŋ man an caŋ a yɔt kä kɛn kä telephone kɛn cikɛ wä rɛy kua̱c lɛ kui̱m tekɛ kɛɛl kɛ ji̱. Ɛnɔ kän communication a kän ɛ thuɔ̱k bä ŋuɔt te yɛn kä communication. Bia ŋuɔt bä kui̱ yɛ rɔɔdu respect kui̱ gan kɛ ɣöö te yɛn kɛ gaat kamnikun. Ɛnɔnɔ bɛ däk piny kɛ peace ɛ mi cär kɛ nɔŋ bi wut bɛ jiɛn bɛ wä kuɛn bɛ ciek kɛ da̱a̱n nɔŋ bikɛ bi nyuur kɛɛl. Bi ciek bɛ jiɛn bɛ wä kuɛn kɛ wut da̱a̱n nɔŋ bikɛ bi nyuur kɛɛl. Ɛnɔ mi ci ciaŋ bä mi ci jiɛk kɛ kɛn cɔw ti kɔn wa jiäk kɛ jɔk. A ca i̱ ciɛŋ ɛ ciaŋ mi luɔt rɔɔdɛ puɔ̱ny ganku bikɛ tek kɛ rule. Ciɛ bikɛ tek a responsibility kɛ ji̱ bi gatdu bɛ lat ɛ ɣöö amaar. Bi gatdu bɛ responsibility du bɛ naŋ bɛ cieŋ bɛ lat puɔ̱ny gatdu. Bɛ kɛ nööŋ ɛ gat wurɛ mi ci yiɛn ɛ gɔaa pla gan man. Te ya dap ɛ gua̱n i̱ cia dap bɛ kɛ bɛ ruɔl gua̱ kɛl. Bɛ bi kuën te da man kɛ ɣöö thilɛ ram mi muɔc kɛ man mi dɔ̱diɛn. Ɛ cäŋ man ɛ cäŋ mi jiɛ. Nɔmɔ jɛn ɛna nɔŋ dee kɔn la guic kɔn ɛnɛ mi ca lar ɛ Bible ɛ ɣöö duer ciek yi ɣöö cɛ dhɔm. Duer ciek ɣöö cɛ dhɔm but min bi la̱t ji̱n wur ɛ ɣöö biɛtdä. Then ɣöö bɛ yi la wee dhom wun ti kɔ̱kiɛn mëëdan ɛn dhom puɔ̱nydɛ. Ɛ moc kälɛ kä cia ŋuɔ̱n ikɔn. Cieŋ mi yɛ wä tɔ̱ɔ̱c nhiam wurä mi dɔ̱diɛn kä ŋot ɛ kɛm a rɛt in cɔw wun te ɣɔk la li̱w. A cia nan. Kä ciek kɛ wä cɛ i̱ go̱r wä bi kuan gan kɛ bɛ li̱w bɛ yu gaŋ rɔɔdɛ kɛ jɛn wut mɛ mi cɛ ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ ram mi ci dhɔm mɛni cɛ wä cie manɛ cɛ lat ɛ wä wut mɔ bi nɛy da. Ɛnɔ kɛ cɛ i̱ go̱r wä bɛ ti ciak ciak bɛ kɛ lɛ wä lat. Tɔrɔ kɛ kɛn ɛ jɛn system nan dɔŋ cual inɔ. Ciɛ system kɛ wä nɛnɛ. Ɛ mi cia da̱k yɛn ɛ ciekdu, ciɛ mi ci ciekdu wä dhɔm mi wiee wä nä. Thilɛ yɛ cäŋ thiec yɛn kɛ guut dɔɔnikun tëë ku yɛn culture riɛl ɛ guɔ̱ɔ̱r. Thilɛ yɛ mi cärkɛ nɔmɔ. Ɣöö cieŋ mi cɛ dhɔm biɛ dap biɛ luɔc dhɔr gua̱n. Biɛ luɔc dhɔr cie man, that's it. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia la̱th wäthni kun. Rualɛ naan in te kɔn thi̱n in täämɛ. Mi cɛ rɔɔdɛ luɔt kɔn man in dapä dee kɔn in kap cuŋ. Dee raan in carɛ ɣöö dee rɔɔdɛ la̱th kä cuuth nyamɛ. Kä dee rɛ carɛ ɣöö kä ŋa̱t nyamɛ. Bɛ jɛ mäth ciɛ kɛ jɛ ŋa̱t ɛmɛ. Ci gua̱n kuɔ jiɛn kɛ ɣöö gua̱n in täämɛ kɛn man cikɛ jiɛn kɛɛl. Kä min bia ŋa̱c yɛn gat bia ŋa̱c ɣöö mi ciɛ la̱t ɛmɛ cärkɛ nɔmɔ ci lät ni jɛ ciek ɛmɔ kä ruaadɛ. Ciek ɛmɔ thil ɛmɛ bɛ ŋa̱c thi̱n kɛ ɣöö mi ci jiɛn ci jiɛn thil ɛmɛ ŋot ŋäc. Ciek ɛmɔ bɛ wä dhil wä. Lakin ram in ciɛ lät kä jɛ gat bä raar ji̱ru min daap ni jɛ. Jɛn in ciɛ lät kä kathara mi cärkɛ nɛmɛ kɛ ɣöö ji̱n cɛ i̱ bi lɛ enjoy bi cu li̱w for your own life. Kä si jɛn kɛ ɣöö wec mi thilɛ ɣöö ɛ mi ci raan na ba wä go̱r gɛr gul in ba wä go̱r nyiee mɔɔri ba wä go̱r ŋa̱ni, forget about it. Ciek ciaŋ dhɔaran na la kua lia̱a̱ kɔn pi̱u thilɛ yɛ kä kawai. Ram in ci raan na bɛ consequence bɛ face la jɛn. Ɛn la ira mɔ kɛɛliw ɛ dee ram mi jɛ run kɛ ɣöö la ira nɛ kɛ 100 years. Bɛ kɛ run kä jɛn thi jɛn mɛni dhaman ni ɛn thɔŋɔ. Thilɛ ti gɔw ti bɛ lɛ la̱t. Thilɛ nyin tɛth kä lɔc ti bɛ lɛ enjoy. Ɛ enjoyment ciɛ ru wiŋ ɛ kulɛ ŋuan ram mi ci niɛn kɛ ɣöö thilɛ mɛ lɛ cath. Cɛ jiɛn yɛ jiɛn for good. Tɔrɔ kɛn kɔn nɔŋ diɛ lat kɔn. Cuanɛ mi duŋ tiit mi cuali ɣöö nɛnɛ mi dee kɔn kuɛn jɛ ɛ bi ram rɔɔdɛ wä liŋ kä kɛ min cɛ liŋ. Cuanɛ jɛ la wanɛ jakä banɛ system banɛ jɛ confuse more. Banɛ wä gaak thin kɛ gaak mi di̱i̱t banɛ tëë jiäk jiäk tëë dee kɔn woc ni kɛ banɛ kɛ wä nyɔk luc rɛy. Tɔrɔ cikɛ gɔw. Okay. Ŋa̱cni jɛ wä riɛk ciɛ kɛɛl riɛk man diaal. Kɔn gɔ kɔn ɛ ti thil luaŋ, luaŋdan ɛ lɛp kä ruaadɛ. Ɛ lɛpdan mi ku kɔn la duee, ku kɔn duee, ku kɔn duee. Tɛ mi luaŋ kɔn thil nothing. Mi cɛ ben la wä ŋuɔt kɛ ci wi̱i̱kɛ. Ɛ cäŋ ji̱n kuan lɛp mi ŋäc ruac. Mi ci dhämän mi cɛ ben ŋuɔt ɛ wi̱i̱kɛ. Min daanɔ dɔ̱ŋ bia la lo̱cnikun ɛ riɛk kä män diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dho̱l mɛ ɛn yɛ kuɛn ni nyɛ gua̱lɛndɛ derɛ ŋot ŋot ɛ. Cäŋ cɛ kuɛn kä community dɛ ŋot ɛ ŋot ɛ jɛ cɛ bɛ rɛy lɔaacdɛ ɛ ɣöö bɛ raan näk. Kä nɛ carɛ ɣöö ca gua̱a̱th ca mat kä kä nɛ carɛ ɣöö ŋa̱tdiɛn ɛnan in dɔ̱ŋ ca daap ɛ kɛn lätdɛ ni jɛ kä riɛk. Cɛ lät ni man gatdä kä riɛk. Kä cɛ lät ni rɔɔdɛ kä riɛk. Lätdɛ ni gat kä riɛk. Kɛ ɣöö ram mi bikɛ lɔ tim kɛn both parent ɛ gat. La̱th ni jɛn wi̱i̱dan kä dämaari col wäl. Thilɛ mi bi dɔaŋ lɛ ruut bä ŋɔk nɔmɔ guɛy ta̱a̱dɛ. Ɛn ci na dee muay rɛy kä mi ci kɔn lay ran bi luɔc jɔk. Cɛ gɔaa ɛ yɛn gaari diaal kɔn ruac tin kueth yɛn män diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wec gua̱a̱r la duɔth ɛ jɛ. Thilɛ ciɛ, thilɛ wut. Mi dee cakɛ Kuoth ɛ bɛ thil ciɛ kɔɔrɛ. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ dɔ̱ŋ kuɛ yip kuɛ Adɛm. Cɛ kuɛ Adɛm kuɛ yip kuɛ ilɛ ka̱m jɛ rɛy kakä. Ɛ ɣöö cɛ feel very bored. Go̱o̱rɛ ram mi dee kɛ ruac, go̱o̱rɛ ram mi dee kɛ ja̱l kɛɛl. Ca wä woc rɛy nyɛt dädɛ. And then ca bä ka̱m jɛ. Ɛ lam mi bɛ enjoy. Mi cɛ rɔɔdɛ la lotdɛ. Yɛn wuni diaal kɔn tɛ gaat, yɛn wuni diaal tɛ man. A jak ɛ riɛt kun kä kap rip. Kɔ thil ram mi ŋäc det ciɛ time ci cäŋ. Nɔmɔ jɛn na nɔŋ di la riɛk. Kä yɛn dhɔl kɔn nɔŋ kän wä kä responsibility. Please la carɛ kui̱dun. Kɔ kɛ nɛy tɔ bi kuɛth tɔ bi ŋa̱c wä tɔ muɔɔr tɛthin. Kä mi ji̱ ram mi lo̱m män lɔŋ kɔn ŋuɔn muɔɔr bi nyiee muɔɔr diaal cuɔ ŋuɔt bi yɛ duɔth ni wun wi̱c. Kä mi ŋäc kɛ ɣöö kä family dun tekɛ thi̱n ti kɛ nyiee muɔɔr kä ti kɛ muɔɔri ŋäthɛ ni gɔaa kɛ ɣöö kɛn itin dɔ̱ŋ la da̱a̱ wi̱i̱ kui̱th ciɛ la da̱a̱ wi̱i̱ lo̱. Ɛnɔnɔ tekɛ kɛ gaat manikiɛn ciɛ mi kuɔli tey. Mi ci ŋut gaat, mi ci ŋut nyiee muɔɔrɔ kä ci ŋut muɔɔrɔ kä ci ŋut nɛ itin diaal kɔn la män kä family dun. Ɛ jɛn nanɔ dɔ̱ŋ palkɛ. Palkɛ kɛn mäni tɔ kä kɛn family ni tɔrɔ. Dee kɔn la wi̱i̱dan mi cärɛ kɛn mɔ guɛyɛ ruacnikun. Cia ruac ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn mi cärɛ kɛn mɛ kɛn mi ciɛ mi go̱o̱r ruac. Dee nyam kɛl mi cɔal i̱ Nyɛl Wa Nyaŋ. Cɛ pay a lot. Kä jɛn ɛmɛ kä latdɛ ni a womanhood, nothing else. Ɛ jɛ ram kɛl mi dee appreciate rɛy kɛnɛ mi lat kɔn. Kɛ latdɛ ni wee cɛ dee tuɔɔk nɔmɔ kä community wee dee tolerate, it's not right. Jiɛkɛ. Thilɛ ɣöö cieŋ wen kɛ cieŋ wen kɛ cieŋ wen thilɛ cieŋ wen go̱rɛ this time. Go̱rɛ ni ɣöö mi cɛ tuɔɔk la mi cɛ kɛn ɛmɛ ɛ duŋ män diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thilɛ cieŋ mi tɛth lɔcdɛ. Ɛ ŋa cieŋ mi tekɛ tɛr kɛ nyamɛ kä yɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ca nyamɛ näk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ luɔt. Ŋot ɛ jiäk lɔcdɛ rɛw. Lath ni rɔ̱dan kä choose nyimanan kä buɔ̱m ni gaat nyimanan kä thok. Jɛn gua̱a̱ dee green tɔ la cɔt dee rɛ pɛk thin dee jɔ happy Sunday. Happy Sunday to all of you. Yɛn i̱ diaal kɔn la dɔ̱ŋ la liɛŋ kä green tɔ la cɔt. La liŋ ni rɔɔdu duɔ̱ɔ̱r bi duni naŋ la rɔɔdu. Cu ila wi̱i̱ use. Ala mi ci rɔɔdɛ bi liŋ kä ji̱. Kɛl kɛ ɣöö kɛn diaal ala nɛy kɛ ti cikɛ gɔw. Min dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ. Ci nɛy yɛ leny bä yɛ nɛy tin ci la ruac. Ŋäcnɛ yɛ ɣɔɔ ŋäc yɛ ruac lɔ. Jɛn ɣöö ci nɛy diaal cikɛ la bä raar kɛ jɛn kɛl ɔ. La pal kɛ jɛn nɛy tin kɔn ca nhɔk ɣöö ba la̱r yɛ mi cär kɛn ɔmɔ. Ya wee cak ruac puɔ̱ny kä Baibol. Kä ruac tɛ wanɔ ka̱n ɣɔw ni cak. Kä duŋ thil i̱ jɛn ɛn puɔ̱ny nɛ ruac kɛ kɔn thilɛ mi dee cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A la̱a̱n kɛ wuɔ̱thni kɔn muɔ̱c ji̱ ram mi ci peth du nyuɔ̱ɔ̱th. Lat ti make sense ti dɔ̱ŋ bɛ tekɛ nɛy ti ba wä tek gua̱thni ti diaal kɔn dɔ̱ŋ te kɔn thi̱n. Ɛnɔ la moc rɔɔdu kɛ wuɔ̱ɔ̱du kɛl in ci nhɔp bi tuuni wä la̱th lätdɛ la thuɔ̱k bɛ yi wä luäk in future. That why. That is the life. La lɛlɛ mi cärä kɛn ɔmɔ min ci nhɔk kä kɛn ti diaal in dua̱a̱c kɛ ɣɔw cath in ti lat kɛ tɔ. Kɛl in an wei i̱ ɣöö nɔmɔ ɛ mi ku make sense. Naŋɛ la dunu rot wä lät kä mi gɔaa kɛ jɛ. That's it. Ci nɛy kɛ lat ɛ kɛ ɣöö leny nɛy ni na kɛ lat yɛn. But kun a remind ni rɔɔdiɛn kɛ ti ca lat ni wän. Kɛn ti diaal ti te kɔn jɔɔdiɛn kɛ ti ci na ruac thin long time. Ni kä gua̱ndɔɔŋ ni kɔn ni kä generation ni dɔ̱diɛn. Kɛ ti ti thin. But ɛ jɛn ɣöö mi te kä generation ɛ ci duɔth jɔw cuanɛ yɛ nɔŋ kä generation nan. Generation nan mi tɛk ŋuɔ̱t kɛ ni ɛn ti lät kɔn kɛ tämɛ. Ɛn generation ɛ ci duɔth jɔw mi tɛkɛ nɛy ti tek kɛ ti kua kɔl ɛ guic guic kɛ kɔn cär mi ci wi̱i̱ da̱a̱r ɛ kɔl. Cär kɛ mi guic kɔn kɛ cär kɛ ɣöö ŋuɔ̱t kiɛn ɛ ka̱n kɛ lɛl ɛ gɔaa mɛra. Kɛ kua bi li̱m di thap thap ti ci kɔn kɛ guic ɛ la ɣɔɔ. Dee kɛ la ti gɔw kä kɔn. Ɛnɔnɔ te rɔɔk guɛy ni kɛ. Ala ɣöö ɛ generation to generation. Ni ɛn gaat kɔn nɔŋ dap kɔn bi kɔn kɛ lɛ wä guic la ɣöö ɛ nyin kiɛn kɔn nɔŋ ba wä involve kä la idea na. Bi wä gɔw ni nyin kɔn kɛ kɛ. A jɛn ta̱a̱dɛ generation to generation. Ɛn generation na nɔŋ ci come up ba come up kɛ ŋuɔ̱t kɛ ba come up kɛ macakɛl kɛ ba come up kɛ rɔl kɛ ba come up kɛ ciandɛ. Okay. Ciɛ bi jiö wä loc ni kä generation ɛ wal. Kɛ ciɛ bi ŋa̱c ni generation ɛ tɛthin. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ kua kɔl ɛ läŋ kɔn ɛ yɛn ci kɔn kɛ li̱eŋ. Tɛ ti ci kɔn jiäk ni wal, tɛ ti ci kɔn tenɛ kä generation dan ɛmɛ cɛ lät. Okay. Dee kɔn kɛ lɛ bɛ ciɛny. Nɔmɔ dɔ̱ŋ ɛ jɛn na dɔ̱ŋ dee la. Kɛ mi la wä kɔn continue nɛnɛ, la wä kɔn continue nɛnɛ. Thil mi bi kɔn ɛ ŋi̱i̱c kä rɔ̱dan. Ci kɔn rɔ̱dan bi luäŋ kɛ ŋi̱i̱c. Jɛn ɛ ku kɔn rɔ̱dan lɛ näk dɛ. Kɛ näk mi näk kɔn rɔ̱dan ni dhɔran ɛ jɛn jäl kɔn ɛ dɛ. Mi wä kɔn ka gek. Kɛ ji̱n ba i̱ wä jiök wër ɛ wä nyi̱i̱ni kɛ nyimuɔɔr bi ben bi nyieny kɛ nyimuɔɔr kä ram mi nan ɛ jiök ji̱. Känɛ nyieny kɛ nyiman ɛ wä bi thiecni ɛ ji̱n mi wa tɛɛr kɛ nyimaar ɔ kä ji̱ ram mi ruacɛ. Ti kɛ nyimuɔɔr cäŋ. Ɛŋu känɛ nyieny kɛ nyimuɔɔr ɔ bä kulɛ jiɛn wa nyieny kɛ nyimaar kɛ leŋu. Thiec mɔ dee riɛ la thiec jɛ. Ja̱ŋ ya kɔn jiök wiakä kä rɔɔdun kɛn yio̱w South Sudan in te yɛn kɛ kui̱ thi̱n bia kɛ wä cam mi kɛ wä näk yɛn rɔɔdun. Ca rɔɔdiɛn moc kɛ nɛy ti cɔal inɛɛkiɛn bikɛ kulɛ te kä middle. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ ŋuɔ̱t kɔn kɛ nɛy tɔ̱ ba nɛy ti kula wac jiök wä yɛn ɛmɛ lɛl inɛn ɛ bɛ wä bɛɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ. Mi wä yɛn ɛmɛ lɛl inɛn bɛ wä bɛɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ muɔc kɛ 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 yio̱w. Ɛn nɔmɔ dee la yɛn tiek ɛnan nɔŋ dee kɔn guic dee gɔaa kɔn. Ɛ jɛn confusion ni te kɔn thi̱n ɛmɛ ni ɛn te ba wä kuɔth ni ji̱ wi̱i̱ a nyieny yɛn nyimuɔɔr. Bi nyimuɔɔr bia wä yɔ̱a̱n mac mi ci dee mi yɔ̱a̱n nyɛ wec mi dɔ̱diɛn. Mi kui̱ bullying anɛɛni jɛ ciɛ dee mi yɔ̱a̱n mac mi ciɛ kɛ mac ɛ yɔ̱a̱n ti nyimuɔɔr. Bi yɔ̱a̱n nyimuɔɔr kɛ ɣöö ya i̱ jiök ɛ yɔ̱a̱n ni jɛ. Nɔ mi ca wä guɛc jɛ cɛ make sense. Mi ca wä lot rɔɔdɛ please cuanɛ rɔɔdan duɔ̱c mac kärɔa. Te kɔn kɛ nɛ kɔn i̱ nyieny kɛ kɔn. Wanɛ kä jɛn ko̱r i̱ ci ti mɛ ci dhɔran däk. Näk gaat nyiee manä kɔn timɛ kɛ ŋiny. Kuɛ system nan kuɛ confuse. Ci kɔn rɔ̱dan ŋäc ɛ ɣöö kɛ kɔn ŋa̱a̱ni na̱k kɛ kɔn kɛ ciöt kɛɛl kɛ bi kɔn rɔ̱dan lɛ wäda dee kɔn rɔ windiɛn. Community mi thil ram bäny piny. Ɣän ram mi a kueth a yuɔr i̱ guay a yuɔr thin ŋuɔ̱t ɛn i̱ gat community kä tɛm yɛn kɛ na kɛɛl. Kɛ ɛn kueth thar i̱ cak cak. Cikɛ thuɔɔk ti diaal kɔn la lat kɛ nɔ. Ɛ cukɛ naŋ puɔ̱nydu kä ɣöö mi ca kɛ ku kuɛni kɛ ti dɔ̱ŋ ba lɔcdu jakä jiäk ɛlɔ̱ŋ i̱ ciɛ kɛ ti dɔ̱ŋ ba ɣam ba yi ɣam ɛ kɛ. Ɛ bi wec ca̱r ɛ bi rɔɔdu la guul i̱ kɛ ɣöö ca lat a lat kɛ. Wä lɛny jɛn thil buan bɛ pɛ. Ba lat kɛ jɛn dämänɛ a lat jɛ bɛ lɛn thɔ ni riɛw mɛ te kɔn thin ɛ te. A matter of few weeks. After that bɛ thuɔ̱k a yäŋ ni ɣöö ci kɔn a kɔn lat. Ba lɛ la wa nyɔɔth thieni ni jɛ kɛ rik ti kɔ̱kiɛn ci lɛ tuɔɔk. That's it. A ji̱n tëk na nɔŋ tëk wäl tëë thi̱n. A kɛ cuɔm ni rɔ̱dan kɛl kɛl community da ro̱ŋ kɔn thi̱n. Ŋän bakɛ luäk thilɛ mi go̱o̱rä ɣöö dɔ̱ŋ ba involve kä kɛn ti diaal ti tiɛɛt ɛŋa bɛ ni ɛmɛ la ruac kä green tɔ la cɛ this time. Cä ruac thi̱n takɛ ciökni da̱rɛ ti ka̱n thulɛ dee ka̱n ɛnɔ. Ɛnɔnɔ ba lo̱wä ni ɛn mëë ci tuɔɔk kä bɛlɛ ni gaari kɛ ciökni kä da̱rɛ ti nhiam dee kɔn. Thilɛ ram mi cä kɛn ni ciökdɛ bä ka̱n ɛnɔ kɛ ŋäl a dual ɛ very sensitive to me. Kä ŋäl a takɛ emotion mi cɛ ŋä control cɛ thuɔ̱k bɛ ti diaal bɛ kɛ stop. Kɛ cä la mal a wiɛ ni rɛy tɛk a dan mi kuatɛ. But mi tɛk kɛ mi tɔt mi ci pɛ rɛy da dɔ̱ŋ dee rol kɛ 2 week yɛ 3 week, this is too much. Ɛnɔnɔ. A jɛn ina dɔ̱ŋ cɛ la gɔrɛ ɣɔn ɛnɛ ŋän bä rɔɔdɛ involve kä kɛn ti diaal tɔ mi guɛyɛ la ɣɔn ɛnɛ thilɛ gua̱m bɛ na naŋ thin. I'm not involve myself. Bä la ni my opinion bä drop kä table kɛ ŋa̱c jɛ opinion ni nɛn diaal cikɛ tɛk ŋa. Ba la latdä ni kui̱dä min guɛyä la wänɛ mɛ ciɛ jɛn na nɔŋ dee wäkä duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ ba lath guamɔ bi ram mi liŋ jɛ bɛ wä liŋ bi ram mi ciɛ liŋ bɛ pal. Kön tämɛ kɔn guur kɔn ni nɛy ti kɔn kuäth guur kɔn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ no̱o̱ŋ kɛ macakili guur kɔn ni nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ kua community kua i̱ da̱a̱ more and more. Kɛ nɛy ti kɔn guiy kɔn kɛ tämɛ la wä gɔw kä community da̱a̱n. Kä ciɛ jɛn banɛ luny ni ni ria̱a̱c ɛŋɛ wä gɛn ɛ. Ɛnɔnɔ kɔn nɛy ti ca la guɛy kɛn nɛy diaal kɛ ɣöö da̱k kɛ community jiäk nɛy ɣöö thilɛ benefit kɛ ɣöö what the fuck bi kɔn bi nyieny kä rɔ̱dan ba rɔ̱dan tim ŋot wa kɔn nyɔ tim nɛy ti kɔn. Ɛ lëŋ wä la benefit kä kɔn ɔ nothing. Benefit dan ɣöö jäl kɔn kɛɛl, benefit dan ɣöö lät kɔn nyin kɔn kɛɛl. Ɛnɔ ŋot kɛ ti diaal ti banɛ rɔ̱dan da̱a̱. After that bi kɔn wä ben la kɔn ji̱ community kä kuɛn kɔn in thi̱n. Kä ku kɔn rɔ̱dan lɛ kuethni kädi. Ku kɔn rɔ̱dan lɛ da̱a̱n kädi nɛ kɔn rɔ̱dan da̱a̱n. Kä ŋot ɛn community thil gua̱a̱m päl kɔn thi̱n kuɛn gat kɔn i̱ ciaŋ. Kä kɔn kɛ buɔl ŋuan i̱ ɛn a rɔ̱dan mik thi̱n. Mi wä kɔn kä reality. Ŋot ɛn community dan thil gua̱a̱m bäny kɔn thi̱n kä pal kɔn i̱ ciaŋ kɔ dee gat kɔn rɔ kuɛn. Te rɔɔd dee kɔn kɛ guic. A yɛn gua̱a̱ bi kiri in tɔt a jɔk bi cuɔ̱ŋ thi̱n. Jaa te mal in diaal te jɔk happy Sunday to all of you. Kuoth mal a Sunday mi gɔaa mi kɔc ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱da a kuɛ poth. Ca loth luaak Kuɔth wä run kɛ ruaŋ. Ɛn a kɛ pal ka wa̱i̱ni pal mi gɔaa mi tuɔɔk kä kɛ jɛn 8:45. And then bia dee piny kɛ 9:15. Ɛn an Bible kuɛn ram kɛɛl ba yol loc ram kɛɛl kɛ diet an diɔk ba muc kɛ thol. Bi na dee piny bi na lɛ wä lɛn ti kɔ̱kiɛn. Kä ba Kuoth ba lɛ wä liŋ mɔ. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn na nɔŋ tuɔɔk ŋäni bia te mal in diaal cɛ gua̱a̱th tɔɔt mi cä lɛ jɛ kɛ run waŋ. Bɛ jiɔni ya happy Sunday, happy Sunday to all of you. Yɛn i̱ diaal kɔn la pal kɛ on Sunday. Te dee jɛ happy Sunday yɛn i̱ kɔn la pal kɛ afternoon. This time yɛn ji̱ luaak Kuɔth da thil la ji̱ afternoon church. Yeah, sorry, cä bath for a while. Since May kan mɛ wä luaak Kuɔth. Ɛn a bat la wa luaak Kuɔth kɛ ruwa kɔn a gaat kä. Bat yɔ bɛ nɛ bɛ cuit kɛ bi nɛ bɛ loc luaak Kuɔth ɛn nɛn la luaak Kuɔth. Cäŋ daar kɛ bɛ tekɛ ti ŋuan ti dɔ̱ŋ ka la̱t mɛ naan kɛ run waŋ kɛ ɣöö cä wä luaak Kuɔth ɛ la luaak Kuɔth run waŋ. Ɛn dämän mi cärkɛ dämän mɛ dɔ̱ŋ bä lɛ bä tuɔɔk ni kɛ kɛ läni kɛ ɣöö bi gaat bi kɛ ɣöö duel gɔrä kɛ Monday. Li tekɛ law bieni bɛ li tekɛ ŋu bi time bɛ wä bi wä liɛ i̱ time ni bi jiɛn yɛ pɛn kä thaak wat already. Ɛnɔ kä luaak Kuɔth nanɛ. Yeah, ci nɛ jäny kä nɛ mi ben but ti lɔcda tɛ kɛl kä yɛ. Ɛnɔ kä I'm very sure bi nɛ ben. Ti diaal ɛ kɔn ɛ gal kɛ na. Ɛnɔ nɔ walk kɛ wä raar a little bit. Ciɛ kɛ mɛ ciaŋ a wä ca accident ca la ni kɛ dee 22 kä pay dhiec. Ɛŋä ram mi ta̱a̱ kɛ ti ŋuan ti ca ŋä thut jɔw ɛlɔ̱ŋ. Dhurbil gan kɛ kuɛl ben, kuɛl ben raar kɛ last Friday. Sin pay dhiec. Ɛnɔ nɔ puc la yuɔth ni thurbil insurance kɛ ŋun kɛ ŋun ɛ dɛ ŋun di. Lakin cɛ Kuoth Nhial ca la thank you. Kɛ dɔŋ bi gua̱a̱th bi lɛni ben. Bɛ luaak Kuɔth. I'm very happy bä nyuuri la members bä pal. Ɛnɔnɔ bä kɛt kɛ diit kɛ thok nuɔrɛ kɛ ɣöö Kuoth la liŋ ji̱ kɛ thokdun. Cäŋ ni ɛmɛ la wä pal kɛ thok a wa̱i̱ni kɛ run waŋ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ gaatkä but kä ŋä na ni ɛm pal an nan. Banɛ diit kɔn diaal kɔn ti gɔw ti kɔn banɛ kɛt. Banɛ kɛ kɛt, banɛ kɛ kɛt, banɛ kɛ kɛt. That has mean a lot. Ɛnɔnɔ dɔŋ mi cɛ kään kɛ jɛn this week. I'm very sure next week dɔŋ bi Kuoth bɛ ŋä lony. Bä lony rɛy palɛ kɛ on Sunday la wä pal. Ɛ ner kɛ mal yɛn diaal kä wiakɛ wä nhiam. Yɛn ɛ diaal kɔn in ŋot la wä luaak Kuɔth mi ciaŋ. Luak Kuɔth mi pa̱k thi̱n kä kɛɛl bɛ la go̱rɛ ɣöö any time mi yɛ la Sunday bɛ yi moc kɛ dual, bɛ yi moc kɛ ti ŋuani bi la̱t kɛ ɣöö go̱rɛ ɣöö bi pa̱k luak Kuɔth. Ɛn a la ɣɔn ɛ ɣöö mi ci pa̱k kɛ afternoon yɛ go̱rɛ ɣöö yɛ ŋa̱c ɣöö ci pal wä run kɛ ɣɔn Sunday morning. Ɛ cäŋ kän lɛ wä kɛ afternoon bi ŋa̱c ɣöö ci wä luak Kuɔth lazim. Ɛnɔnɔ a jɛn ɛna nɔŋ tɔɔn mɔ ŋäni wanɛ kɛ wä nhiam lanɛ wecdan ikä wecdan go̱o̱rɛ kɔn kɔrɔŋ kɔn thi̱n. Ɛn ɛ bia te mal in diaal Kuoth malä yɛ puɔthɛ. Bye bye for now.